Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwmao ang norok logi tongo Nimesh Debbarma, tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Tangsalo Ambasa Chondraipara rwngnokhlao bwskangni Ambasa Pura Porishod chongmario BJP bodolno kwbang vote bai kwplai khlainani bagwi kaisa lukuthum panda khlaijakha. Tangsalo Ambasa Chondraipara rwngnokhlao bwskangni Ambasa Pura Porishod chongmario BJP bodolno kwbang vote bai kwplai khlainani bagwi kaisa lukuthum panda khlaijakha. Thangwi manjakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb, Salka Tripura ni MP Rebati Tripura, montri Manoj Kanti Deb, MLA Porimol Debbarma, BJP ni Dolai Hangkor Committee ni tangphang Ashish Bhattacharya no karwi kubuni adongrok. Pandao kok sana thangwi hasteni montri okra sakha, tabukni haphang hasteni joto tong kosong tongnai lukurokni bagwi hamkrai khaimani logi logi joto bwkhakno hamkrai khai tongo. Aswk simiya TMC ni sakao bo khuk hengkha a salo montri okra. নিবেদন করব, এই সরকার আসার পর আমরা একের পর এক কাজ শুরু করেছি। আপনি যদি দেখেন ইনফ্রাস্ট্রাকচারে, আপনার আমবাসাতে আপনি ন্যাশনাল হাইওয়ে দেখলে বুঝবেন যে আগেও ন্যাশনাল হাইওয়ে হতো, এখনো ন্যাশনাল হাইওয়ে কাজ হচ্ছে। জম্পুই হিলে ন্যাশনাল হাইওয়ে চলে যাচ্ছে। আগে 1200 কোটি টাকার ন্যাশনাল হাইওয়ের কাজ হাইয়েস্ট হয়েছিল এক যুগে, এখন 7000 কোটি টাকার কাজ চলছে, আরো 6000 কোটি টাকার কাজ পাইপলাইনে রয়েছে, মানে প্রায় 11 থেকে 12 হাজার কোটি টাকার ইনফ্রাস্ট্রাকচারের কাজ চলছে, স্মার্ট সিটির কাজ চলছে। প্রত্যেকটি আরবান বডি আমবাসা সহ 1600 কোটি টাকা স্যাংশন হয়ে গেছে, 400, 450 কোটি টাকা এসে গেছে। আমবাসাতেও 100 কোটি টাকার উপরে খরচা করা হবে সার্বিক বিকাশের জন্য। আর যারা কিছু জয়চাঁদ আছেন, ইয়াদ করুন, মুসলিম শাসকদেরকে পৃথ্বীরাজকে পরাজিত করার জন্য, মহারাজ পৃথ্বীরাজকে পরাজিত করার জন্য মুসলিম শাসককে ভারতে প্রবেশ কে করিয়েছিলেন? ঘরের শত্রু বিভীষণ জয়চাঁদ করিয়েছিলেন। ত্রিপুরার মানুষ সেই জয়চাঁদদেরকে চিনে রাখুন। এই জয়চাঁদদেরকে এবার নির্বাচনে মানুষ উচিত শিক্ষা দেবে। এই জয়চাঁদদের কারণেই কমিউনিস্ট 25 বছর ক্ষমতাসীন ছিল। আজকে না হলে আমাদের মতো ছোট ছোট কার্যকর্তার সামনে কিভাবে ত্রিপুরার মানুষ বিশ্বাস করে সত্তা দিয়ে দিল? কারণ কি? Koktisalo Tripura o romjakmani naimwthangrok bai TMC ni sikla adongjwk Sayoni Ghosh abo bai bodolni bisingo tungphlama nukjakha. Koktisalo Tripura o romjakmani naimwthangrok bai TMC ni sikla adongjwk Sayoni Ghosh abo bai bodolni bisingo tungphlama nukjakha. Sikla adongjwk romjakmani koktwmani koktisal horono Agulio phaina naimani TMC ni hakotorni tangphang Abhishek Banerjee. Phiyaba birkhung bikhlaina gosimung manya wngma bai hasteo sopailiya. Paithago tangsalo hasteo phai sopaikha TMC ni hakotorni tangphang Abhishek Banerjee tei West Bengal ni kerong montri Bratya Basu. Yagulo koktwma thumnaini bwskango phai TMC ni tangphang sakha, Tripura o TMC bodolno jesa khe phano kebengwi luku kuthum panda kharinai rijakya wngwi tongo. Aswk simiya salbrum bodolni adongrok chopropjagwi tongo BJP ni samung sitra bai hinwi kok siljakha. Bo teibo sakha, sikla adongjwk Sayoni Ghosh romjakmani tei bwrwi thanao waini waini chopropjakmani patimungno twibo khuk khengkha. যে আপনারা street corner meeting করুন, কিন্তু রোড শোর পারমিশন আমরা দেবো না। Street corner meeting কী করে করবো? বলছে 12টা থেকে 2টোর মধ্যে মিটিং করতে হবে। মঞ্চ বাঁধতে তো 4 ঘন্টা লাগে, লোকজনকে জানাতে তো সময় লাগে। 12:30টায় চিঠি দিচ্ছে আর বলছে 12টার সময় মিটিং করুন, এরকমভাবে হয় নাকি? যা street corner meeting আমাদের নেতাকর্মীরা করবে এবং করছিল, তবে আমরা মাথা নত করবো না। আপনারা নিশ্চিন্তে থাকুন। যারা ভাবছে যে এই ধমকে চমকে তৃণমূল কংগ্রেসকে আটকে রাখা যাবে, আমরা কংগ্রেস নই, আমরা সিপিএম নই। আমরা মাথা নত করবো না। এবং সায়নী কি করেছে? সায়নীকে গ্রেফতার করতে হবে। সায়নী একটা স্লোগান দিয়েছে, খেলা হবে তো নরেন্দ্র মোদীও বলেছে বাংলায় এসে। তো নরেন্দ্র মোদীকে গ্রেফতার করা হবে না কেন? খেলা হবে বলাতে যদি সায়নী ঘোষ গ্রেফতার হয়, আর যারা পুলিশের উপর আক্রমণ করলো, লাঠি সোটা নিয়ে আমাদের ক্যান্ডিডেটদের মারলো, আমাদের কর্মীদের উপর আক্রমণ করলো, তারা ঘুরে বেড়াচ্ছে। প্রথম দিন থেকে, 2 আগস্ট আমি এখানে এসেছি, 50টার উপর কেস হয়েছে। 50টা কেসের মধ্যে একটা কেসে বলুন তো একজনকে ডাকা হয়েছে? আমি গ্রেপ্তারি ছেড়ে দিলাম, একটা লোককে ডেকে জিজ্ঞাসাবাদ পর্যন্ত করা হয়েছে না? সুপ্রিম কোর্টের অর্ডার যেখানে সুপ্রিম কোর্ট উচ্চ আদালত রায় দিয়ে জানিয়েছে যে সুষ্ঠুভাবে নির্বাচন করতে হবে এবং বিরোধীদের সুরক্ষা রাজ্য প্রশাসনকে নিশ্চিত করতে হবে, সেখানে মহিলা ক্যান্ডিডেটদের উপর আক্রমণ করা হচ্ছে। পুলিশ কালকে আগরতলা east women police station, মহিলা থানা যেটা, দুবার, একবার দুপুরবেলা আক্রমণ করা হয়েছে, একবার রাত্রিবেলা আক্রমণ করা হয়েছে। টেবিলের তলায় পুলিশ লুকিয়ে যাচ্ছে, এসডিপিও কেউ নেই। পুলিশের মদতে এই কাজগুলো করছে। আমি পুলিশকে দোষারোপ করি না, তাদেরও চাকরি বাঁচাতে উপরতলার নির্দেশ মেনে চলতে হবে। কিন্তু এই যে নৈরাজ্য চলছে, আর কতদিন? এই অনাচার তো বেশি দিন চলতে পারে না। আমি তাই আগরতলার মানুষকে অনুরোধ করব, আপনারা ভয় পাবেন না। কালকে চিত্তরঞ্জনে যেভাবে বাধা বিপত্তি পেরিয়ে মানুষ প্রতিরোধের রাস্তা বেছে নিয়েছে, আমার দৃঢ় বিশ্বাস আগরতলার মানুষের মান সম্মান রয়েছে। আর যাই হোক, মান সম্মান এরা বিজেপির কাছে বিক্রি করবে না। ঐতিহ্যশালী শহর, একটা আলাদা সংস্কৃতি রয়েছে, কৃষ্টি রয়েছে, এবং সংস্কৃতি প্রেমী মানুষ, গণতান্ত্রিক প্রেমী মানুষ, শান্তিপ্রেমী মানুষ, সবাই চায় সুষ্ঠুভাবে, অবাধভাবে নির্বাচন হোক। আমরাও তাই চাই, অবাধভাবে নির্বাচন হোক না, মানুষের কাছে দুপক্ষ যাক, মানুষ এক পক্ষকে গ্রহণ করুক, বর্জন করুক, কিন্তু জোর করে মানুষের গণতান্ত্রিক অধিকার ভুলুণ্ঠিত করে, হরণ করে ভোট দিতে দেবো না। আর বড় বড় ভাষণ দিচ্ছে বাংলায় গিয়ে গণতন্ত্র বাঁচাও, তাদের লজ্জা হওয়া উচিত। আপনার সারাদিনের কর্মসূচি কি কি থাকবে? সায়নীকে কোর্টে প্রডিউস করা হবে, সেখানে আমাদের আইনজীবীরা থাকবে। তারপর আমি 3টের সময় সাংবাদিক বৈঠক করবো, তখন সেখানে বিস্তারিত বলবো। তোমার কি অবস্থা? আমি তাকে ভিডিও দেখেছি। লাইভেও কি হয়েছে? এবং যেখানে সাংবাদিকরা আক্রান্ত, খবর সংগ্রহ করতে গিয়ে, গণতন্ত্রের চতুর্থ স্তম্ভ মিডিয়া, সেই মিডিয়াকে যারা আক্রমণ ফোনটা ঢুকছে রে ভাই। খবর সংগ্রহ করতে গিয়ে তারা নিজেদের কাজ করছে, লাঠি সোটা নিয়ে। এবং সবচেয়ে দুর্ভাগ্যের বিষয়, পুলিশ থানায় হয়েছে, ফোনটা ঢুকছে, ফোনটা পুলিশের সামনে হয়েছে, পুলিশ ফোর্স ডেকেছে, নীরব দর্শকের ভূমিকা পালন করেছে। এই নজিরবিহীন, এ কোথাও হয়নি, ভারতবর্ষের কোনো জায়গায় হয়নি। এবং যেভাবে তমসাচ্ছন্ন পরিবেশ ত্রিপুরায় শুরু হয়েছে এবং ত্রিপুরাকে অন্ধকারে গ্রাস করেছে, এই মুক্তির সূর্যোদয় একমাত্র তৃণমূল কংগ্রেস ঘটাতে পারে এবং আমরা 1 ইঞ্চি জমি এই লড়াইয়ে ছাড়বো না। এই ঘটনার তীব্র নিন্দা করি এবং পুলিশ কালকে টেবিলের নিচে লুকাচ্ছিল, কি বলবেন? ক্ষেত্রে যেটা হয়েছে, পার্টি ক্যাডার আর পুলিশ, এটা মিলিয়ে দেওয়া হয়েছে। কে পার্টি ক্যাডার আর কে পুলিশ আর বোঝা যাচ্ছে না ত্রিপুরায়। এই যে এক হয়ে যাওয়া, অ্যাডমিনিস্ট্রেশন এবং পার্টিকে এক করে দেওয়া, এইটা একটা বিষম পরিণতি হবে। আমি আগরতলার মানুষকে অনুরোধ করবো, আপনাদেরও দম বন্ধ করা অবস্থা। আমাদের তৃণমূল এখানে দাঁতে দাঁত চেপে লড়ে যাচ্ছে, আমাদের ফলস কেস দিচ্ছে, মারছে, আমাদের নেতা অভিষেক বন্দ্যোপাধ্যায় কনভয় আক্রমণ করেছে, ফলস কেস দিয়েছে। তার মানে সাধারণ মানুষের কি নাভিশ্বাসের অবস্থা আমরা বুঝতেই পারছি। আমি ত্রিপুরার আগরতলার জনসাধারণকে আমি আবেদন জানাবো যে আগামী 25 তারিখ আপনারা এর বদলা নিন। আপনারা নির্ভয়ে নিঃসংকোচে এসে ভোট দিন। ভোটটা গণতন্ত্রের যে প্রথম অধিকার, সেইটা প্রয়োগ করুন। Hohom dodomni bisingtwi Tripura Football League chengsawi rikha Bubagrani yaktwi. Hohom dodomni bisingtwi Tripura Football League chengsawi rijakha Bubagrani yaktwi. Swkang saklaijak rwgwi Khumulwng thwngkholao chengsajakha tini November 20 ni salmario manjakha Bubagra, CEM, Deputy CEM, EM, MDC akosong. Bubagra baithang football thwngkha, thwngnairokno kha bacha rwkha. Kaisa naithothok tei tongthokthok tongkhorni bisingtwi chengsawi rwjakha. Puila Unakoti zone bai Dhalai zone ni bisingo quarter final chengsawi rwjakha. Koknarthani Bubagra saka, Tripura o kaisa football academy khulukjakna wngthwng TTAADC haphangni duljulmung naikolmung bai. TTAADC o thwngmung tei football bwskango agokthwng, aboni bagwi ADC haphang joto mansak khlainai. Bubagra teibo saka, football chwngno thansa khlaiwi samung tangna phwrwngo. Khorok 10 thwngnairok thansa khlai thwngya khe kwplai wngya, thansa khlai thwngkhe kwplai wngnai. Abo hai kheno Tiprasa dopha bo thansani bisingtwi samung tangkhe kwplai wngnai. Between Dhalai Zone and Tai joto referees tai football team in charge. Bas, thank you. Football kick off khlainani thangwi tongo teisa. Chwng jotono yapha khorok laiano. Belai kwrwng hai khe thwngwi tongkha, belai rwngo chini Maharaj bo kok football thwngma bai no sai mano. Real Madrid. Dhalai team bai Unakoti tai North Zone. Borok thwngnani thangwi tongo. Yellow color, which team? Dhalai. Unakoti. Right? Please raise your hand, Unakoti. Okay, thank you. Kormo jersey hingkha khe Unakoti, tai kuphur jersey hingkha khe Dhalai. Unakoti bai Dhalai. All the best. Zonal level football league, Tripura Football League zonal level TTAADC thwngnani thangwi tongo. Champion trophy 3 lakh rupees. Champion trophy 3 lakh rupees chini CEO side announce khlaikha. Champion team mannai 3 lakh rupees, rupees 3 lakh only. Very good. Honorable CEM Purna Chandra Jamatia, CEO TTAADC CK Jamatia, Deputy CEM Animesh Debbarma, our chairman is there, Jagdish Debbarma, EMs, Kamal Koloi, Rajesh Tripura. Special mention to Sports and Youth Affairs, EM Suhail Debbarma, जिसने आज ये प्रोग्राम किया है। To all my chairmen, EMs, MDCs, यहाँ में है EM Baba Ranjan, MDC Ganesh Debbarma, Uma Shankar, Dhirendra, मेरा प्यारा अनंत बाबू, रंजीत देबबर्मा, एवरीवन। अनिमेश, आपने एक बात ठीक कहा है। I would like to also thank हमारे सीआरपीएफ से, आपने जो सिक्योरिटी आज हमें दिया है, जो आपने कोऑपरेशन किया है, मैं आभारी हूँ। धन्यवाद। आने वाले दिन में आपके संग और बात होगा और वार्तालाप होगा। मैं चाहता हूँ कि हमारा कोऑपरेशन आने वाले दिन में और अच्छा हो, और अगर आपका कोई सुझाव हो तो हम जरूर उसमें विचार करेंगे। अनिमेश ने ठीक बात बोला है कि स्पोर्ट्स या फुटबॉल प्रोग्राम में भाषण देने का कोई दरकार भी नहीं है। जो पॉलिटिक्स नहीं कर सकता है, वो स्पोर्ट्स कर सकता है। अगर आज हम लोग ग्राउंड में, क्रिकेट में हो, फुटबॉल में हो, अगर अपना प्रॉब्लम्स को डिसाइड कर लेते तो मालूम पड़ता कौन जीत रहा है, कौन हार रहा है। नहीं, 90 मिनट में पूरा प्रॉब्लम का सोल्यूशन भी निकल जाता है। तो मैं यहाँ में भाषण नहीं दूंगा। I myself am a football fan. मैं चाहता हूं कि त्रिपुरा में एक फुटबॉल एकेडमी हो जो टीटीएडीसी चलाए, अच्छा कोचेस हो यहाँ में। आज बांग्लादेश में एक फुटबॉलर है, उनका नाम है संतोष त्रिपुरा। बांग्लादेश का नेशनल टीम में आज एक त्रिपुरा फुटबॉलर प्लेयर है, टिपरासा। मैं चाहता हूं कि एक दिन ऐसा आए कि त्रिपुरा से भी नेशनल लेवल में एटलीस्ट तीन या चार फुटबॉलर्स हो जो नेशनल लेवल में खेले, जो आईएसएल में खेले। अगर मैं 90 मिनट में पूरा प्रॉब्लम का सोल्यूशन भी निकल जाता है। तो मैं यहाँ में भाषण नहीं दूंगा। I myself am a football fan. मैं चाहता हूं कि त्रिपुरा में एक फुटबॉल एकेडमी हो जो टीटीएडीसी चलाए, अच्छा कोचेस हो यहाँ में। आज बांग्लादेश में एक फुटबॉलर है, उनका नाम है संतोष त्रिपुरा। बांग्लादेश का नेशनल टीम में आज एक त्रिपुरा फुटबॉलर प्लेयर है, टिपरासा। मैं चाहता हूं कि एक दिन ऐसा आए कि त्रिपुरा से भी नेशनल लेवल में एटलीस्ट तीन या चार फुटबॉलर्स हो जो नेशनल लेवल में खेले, जो आईएसएल में खेले। अगर मैं महाराजा का बेटा नहीं होता तो मेरा पर्सनल एम्बिशन भी था कि कभी इंडिया के लिए फुटबॉल खेलूं, लेकिन वो किस्मत नहीं रहा। मैं चाहता हूं कि यहाँ में एडीसी में फुटबॉल आगे बढ़े, स्पोर्ट्स आगे बढ़े और इसके लिए एडीसी कुछ भी कर सके तो we are ready for all that. Finally, I would like to inaugurate this tournament open to everyone. May the best team win. May the best person emerge. But remember, football भी एक टीम गेम है। फुटबॉल एक आदमी आपको जिता नहीं सकता है। फुटबॉल एक टीम गेम है, 11 प्लेयर्स हैं और जब तक 11 प्लेयर्स एक संग काम नहीं करेंगे, कोई जीत नहीं सकता। फुटबॉल भी हमें थानसा सिखाता है, यूनिटी फुटबॉल भी हमें दिखाता है, टीम वर्क भी दिखाता है। और अगर त्रिपुरा में हमको कुछ भी करना है तो हमें एक संग होकर, टीम वर्क होकर काम करना पड़ेगा। Belaino hambai, धन्यवाद। Once again Sohel Debbarma, आपने जो इनिशिएटिव लिया है, I am very happy और आने वाले दिन में इसको और भी अच्छे से करेंगे। Thank you, hambai. Kabo. Tini inaugural program ni chini achukphang, chini Honorable EM Sports and Youth Affairs, Mwchang Suhel Debbarma no borom yapharo, borom yapharo tinini chini inaugurator, chini Maharaja, borom gwnang Pradyut Kishore Manikya Debbarma no, borom yapharo chini CEM Mwchang Purno Chandra Jamatia no, chini chairman borom gwnang Jagadish Debbarma, chini honorable EM rok, MDC rok, chini CEO, all officers, players, cultural dance perform khlainai chini artist rok, media ni borok rok, audience rok, joto takhuk tei bukhuk chwngno hambai yapharo. Mo Tipra Football League mono prothom ADC o hai khe ekta mega football tournament wngwi tongo. Thinango bo chini ADC ni haphang teibo football eba cricket rokno teibo tournament khlaijaknai. Chwng tini oro jara invited borok rok, onekei football player ya, angbo football player ya. Kintu kormo chumjak rokno nugwi chini bubagra football thwngphuruni dress no bui tongo ang hai. Kuno ekta football ground o bubagra bo hai khlaino football thwngjak bole football player hai se. Chini oro tini jara invitees ni bisingo Tripura ni jara chini Tiprasa khelwar kwrwng rok, thwngna kwrwng rok, borokno bo invite khaijakha. Recently khoroksa cherai international arena o thangwi bumung khlai phaikha, bini bumung Ajit Debbarma. He was awarded bronze medal international tournament o. Chini borok ni talent tongo, talent hunting ni. So much once again for that. Tini borok borok chubakha, pudding ni committee tongo. Chini borom gwnang MDC mwchang Ganesh Debbarma, bo pudding committee ni borok. If there is any problem, chini MDC convener pudding committee bai jogajog khlai mano. World pudding o mo stadium ni je somosto samung till 19th or 18th it was not completed. And on world pudding our CEO, CEM and all our executive members under the chairmanship of Sports and Youth Affairs Executive Member, chwng mono tini mo stage o twi mankha. I think we should give big hand for our Honorable President of the day today. He has really proved that we can do something in urgent also. Tini belai kaham football thwngnai player rok mothorre kothorre wnglai tongo. Bo Animesh Debbarma buphuru bo twi da painai chwng buphuru football thwngnai hwnna norokno ang agrang swnamna muchungya, aswk satung kutungo khampainai. Bini bagwi ang kok kolok salia, Maharaj khajing sama kok ang khub nangjakha. फुटबॉल खेलेगा, कौन भाषण देगा हमारी? तो हम भी भाषण नहीं देंगे, फुटबॉल खेलो आप लोग, हम देखेंगे। Jotono belai hambai yapharwi, ani kok ang orono mwthakha. All the best to all the players. Thank you. Ajit Debbarma. He was awarded bronze medal international tournament o. Chini borok ni talent tongo, talent hunting ni omo bo kaisa media ebong ahai khlaino chwng protekta field o talent search khlainani bagwi twrwk twrwk tournament ni bisingtwi chwng agoknai. And I really thank our Honorable Sports and Youth Affairs to take this special initiative towards talent hunting among the Tiprasa players. Chwng Tiprasa rok chini sorio phan tongo, kwbangma jaga nang ma sao. Chini football player rokni je thwngmani talent, bono jodi chwng kaham khlai nurture khlai mankhe international level o thwngnani chini chara rokni khomota tongo. And will definitely take positive step towards promoting our players. Kwbang kok sajaknai din ya, kaham khai thwnglai thung, best of the best players rok oro kasawi phai thung, jara volunteers rok, samung tangnai rok, kaham khlai till the end of the tournament, jai jai khe mo program no pairina bwkhago chwng jotono ma chubai lainai. Chini kwbangma committee chwng khlaikha, volunteers committee khlaikha. I also thank the CRPF officials, in particular the commandant of CRPF. I'm sure he is present here. Thank you, sir, for your presence. And second in command, in short, I think it is called 2IC. But there is no one third IC. I also told him to bring your third IC so that the security coverage becomes more stronger. Thank you so much. CRPF has already assured us, whatever security coverage you need, we will provide more than that. And definitely we could see the arrangement today, and thank you so much once again for that. Tini borok borok chubakha, pudding ni committee tongo, chini borom gwnang MDC mwchang Ganesh Debbarma, bo pudding committee ni borok. If there is any problem, chini MDC convener pudding. GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwtwino, haba nogo tongtwtwino eba jephuru swrapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikomao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Longtorai Bilimuru sub-zonal Luwajong bai tini tangsalo ARD tangbedekni zonal biramni hukbar khainano salsani phwrwngmung panda haya khe training khlai rijakha Koromsora Community Hall nogo. Longtorai Bilimuru sub-zonal Luwajong bai tini tangsalo ARDD tangbedekni zonal biramni hukbar khainairokno salsani phwrwngmung haya khe training khlai rijakha Koromsora Community Hall nogo. Manjakha Dhalai Zone ni Chairman Paritosh Debbarma, Monu sub-zonal ni Chairman Khoren Reang, Doctor Biplab Debbarma akosong. Yagulo pandao kok sana thangwi borom gwnang Dhalai Zone ni Chairman sakha, mal mata rilaiwi Tiprasarokbo bahai khe baniya khai rang thong ragwi man, abono twibo kok sakha. Kokborok News Channel rokno. Tini chwng o jaga Kormotwisa Town Hall o chini Dhalai Zone tai chini Monu sub zonal ni bwkhaktwi khai ARDD ni kaisa ba posu doptor ni mal mata bahai khe chwng palainai, bono twi kaisa o jaga o awareness program plus training. Ka o jaga o tini participate khaikha total 80 na? 80 beneficiary rok. Hingkhe tini o jaga o chini doctor bo bosong tongo ARDD ni. Borok kaham khe chaitogwi tongo je chini borok rokno chwng bwskangni salo bahai khe nijini sakni yakung bai kwrak khe bachaui man, abono twi chwng sudu rangkhok puisa biyang twi phainai hinwi asaui tongwi naisingwi tongwi wngya. Tamo khe chwng sakni yakung bai bachana hwnkha khe chini obo bo kaisa lama. Je mal matano chwng bahai khe musuk, pun, wak, tok, takhum, abo hai kwbangma process tongo. Hingkhe chini chwng ADC haphangni bwkhaktwi abo bo chaitogwi tongo chini borok rokno bahai khe chwng swkangwi twlangnani bagwi je chini prottekta department twi miya bahaino chwng fishery department twi chini ADC haste haphangni fishery department ni bwkhaktwi chwng ah jaga o chini Monu Town Hall o chwng program khaikha. Fishery o chwng bahai khe chas khlainai ebong chas kaham bo wngwi tongo chini amchaio, jemon Hoku Twisa, Kormo Twisa, Moinama, ayang rogo belai kheno chas wngwi tongo. Hwnkhe abo scientifically bahai khe khlainai, abono no miya bo phwrwngkha. Ar aboni bisingo je phalwi tongnai rokno bo miya chwng chini ADC haste haphangni bwkhaktwi tei chini zonal ni bwkhaktwi khe chwng naikha je bo jaga o bicycle pasta rijak kha, ice box, with ice box, hwnkhe tei bike bo kaisa rijak kha. Abono twiwi borok bo swkang thung. Tei abo hai kheno kwbangma department twi chwng kebono bagan ba kebono bibinno, ar obo hai kheno tini Kormo Twisa o hwnkha khe ARDD ni bwkhaktwi chini mal mata bahai khe palainai, chini wak rok bahai khe scientifically bomo hai khe tisanai, abono twi kaisa swrwngmung phwrwngmung panda. Hwnkhe o panda o swrwngnai phainai rok kwbangma tongo, borok bo haino kaham khe swrwngwi thangthung ani koimung abono. Chwng chini bobiswt ba chini thinangno chwng swnamwi tisanani hwnkhe education belai kheno nango. Hwnkhe a education bo haino chini kwbangma chwrairok talented, talented tongo. Phiya buma buphani rangkhok puisa kwrwini bagwi, chukyani bagwi kwbangma jorao swrwngna muchungwibo swrwngwi mayarok abo hairokbo tongo. Hwnkhe abo kaisa lama tongo chini mal mata, wak, tok, pun, abo hai kwbangma pusimani yagulo. Chini borokni main bank hwnkhe jorao chini mal mata simi, haiya da na? Kwbangma jorao naidi chini mungsa swk nangwi tongkha, o wak phano phalwi rwgadi, musuk phano phalwi rwgadi, abo hai khe chwng khlai lai mano. Abo hai khe jottoni nogono mal matano chwng kaham khe palai twlangwi thang mankha hwnkhe. Aboni bisingo bo tabuk department chaitugwi tongo, ARDD department rok, je scientifically bobo hai khe khlai mano. Hwnkhe free of cost. Haphangni bwkhaktwi kunu mal mata rok bongno baknani bagwi uansukmung rok tong? Tei chini aboni bagwi uansukmung tongo. Ani Dhalai zonal o total satta sub zonal tongo. Satta sub zonal o chwng tabuk target riwi ribaikha, chini chaitokmung tongo, chwng kwbangma takhum, tei tok, tei wak, pun, abo hai khe baknani bagwi chwng tabuk process choliwi tongo, koyek din ni bisingo no chwng abono baknai. Tai chini Dhalai zonal o, chini Dhalai zonal ni under o tinta piggery farm bo phaikha, a piggery farm ni samung bo choliwi tongo. Piggery farm wngmani yagulo borok bo haino bahai khe process khlaiwi kaham khe with the building construction rok soho khlaiwi. Abo khlaimani yagulo naidi kaisa jaga o kaisa farm tongo hwnkha khe kaisa kami o at least char pasta family bachiwi thango. Jephuru bini process kwbang wngnai, a jorao teibo bangwi phainai, bangmani jorao naikolnani bagwi khoroksa khoroknwi khoroktham khai a jaga engage khlai ri mano. Abo hai khe chini borokni thangnani lama ba ajinani lama abo phaio. Tangwi hwnkha khe chini choba, chwng kwbangma jorao no chwng dophani bagwi choba ma khlai laio. Phiya ok bukcha le choba khlai maya, haiya diba na? Am bagwi choba khlainani thangkha hwnkhe chwng phan nango. Ar phan phainani hwnkha khe fund nango. Am bagwi chwng fund ni process khlai tongo. Hohom dodomni bisingtwi Tripura Football League chengsawi rikha Bubagrani yaktwi. Nangkukmani koklamo achuklaikha IPFT ni ojamarok. Agartala Press Club o talo waisa khwlaiwi IPFT obo hai nangkukmani koklamo achuklaio. Tini November 7 ni salmario bo haino kwtham nangkukmani kok bothomano twi achuklaikha Agartala Press Club o. Aro manjakha IPFT ni kaskro NC Debbarma, bodolni tangphangkra Mebar Kumar Jamatia khobwi kubun nangkukmani barja twijak IPFT ni adongrok. Tabukno twiwi koklamo achuklaikha satanio GS Mebar Kumar Jamatia saka, obo talo waisa wnglaima CAC meeting, tabukni jorao political tong halok, Delhi Abhijan tei juda juda nangkukmani kok bothoma twi kok salainai. Bwskangni Delhi Abhijan bwskangni 27 ni salmario thangnai, Delhi o sab sab thangnai, sabrok thangnai, obo hairokno twi koklam salainai hwnwi saka. আজকে 22 তারিখ নভেম্বর 2021, আমাদের party IPFT Central Executive Committee, CEC meeting. এই মিটিং আমাদের 1 মাস 2 মাস পর পর আমাদের মিটিং হয়, যে রুটিন মিটিং। আজকে আমরা তিনটা বিষয় নিয়ে আলোচনা করব। একটা হলো আমাদের present political situation, আর 2 নম্বর হলো আমাদের দিল্লি অভিযান, 3 নম্বর হলো মিসেলেনিয়াস। এই তিনটা বিষয় নিয়ে আমরা আজকে central executive committee IPFT meeting হবে। আমরা জানি সারা ত্রিপুরা রাজ্যে এখন পরিস্থিতি নিয়ে আমরা আলোচনা করব। আর আমাদের আগামী দিল্লি অভিযান, সেটাকে আমরা ভালো করে অর্গানাইজ করার জন্য সেটা নিয়ে আমরা আলোচনা করব। আমাদের কয়জন মেম্বার এবং লিডার দিল্লিতে যাব, এই বিষয় নিয়ে আমরা আলোচনা করব। Tini chwng Central Executive Committee meeting achugwi tongo. Obo chini routine maping meeting, protek maso ekbar ba duibar chwng omo hai khe meeting achugo. Chini Central Executive Committee IPFT tini tinta agenda no twi kok sanai. Kaisa hwnkhe present political situation, chini Tripura rajyo o poristiti tam tam wng tong, abo twi chwng detail salainai. Tei dui number agenda hwnkhe chini Delhi Abhijan, chwng 27 tarik thangna bagwi chwng plan khai tongo. A Delhi Abhijan twiwi chwng sabo sabo thangnai, bo neta thangnai, abo khe chwng abo twi detail salainai. Tei tin number tong chini miscellaneous, bibhinno bisoi no chwng o kok salainai. GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, PIN 799001, Kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Tiprasa rokbo twrwk twrwk jora bai baksa himnani swrwngwi tongo, sak phaisang bwchawi tongo. Tangsalo Bubagra Kor Agulni Paradise Chowmuhani o BJP ni bwkhaktwi kaisa kotor luku kuthum panda khlaijakha. Manjakha hakotorni montri Protima Bhowmik, tangphang kwrajwk Papia Dotto, BJP ni bwrwi morchani adongjwk Jharna Debbarma akosong. Pandao Pura Nigam bwrwi batainairokno kwbwskangni 25 November salmari chongmario kwbang vote bai kwplai khaina bagwi koimung narwkha. Asalo lukuthum pandao kok sana thangwi ha kotorni montri Protima Bhumik hasteni hamkrai khaina bagwi tei Poro Nigomni amchaini hamkrai khlainani bagwi BJP ni batainairokno kwbang vote bai kwplai khaina kok sakha. Yagulo kubuni manjak phainai adongrokbo kok sawi khwnarikha. বৃহস্পতিবার, গুরুবার আমাদের পৌর নিগম, আমরা আগরতলা 2016 সালে ভারতবর্ষের মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি ভারতবর্ষের 100টা শহরের সঙ্গে আমাদের রাজ্যের, আমাদের প্রাণের শহর, আমাদের প্রিয় শহর, রাজা মহারাজাদের শহর, মাতা ত্রিপুরেশ্বরীর এই পুণ্যভূমি আগরতলাকে স্মার্ট সিটি অন্তর্ভুক্ত করা হয়েছে। আগরতলা স্মার্ট সিটির মানকে ফিট বসছিল না। তৎকালীন সময়ে বর্তমান উপরাষ্ট্রপতি, আরবান ডেভেলপমেন্টের মন্ত্রী ছিলেন, সেই আগরতলাকে স্মার্ট সিটির অন্তর্ভুক্ত করা হয়েছে। স্মার্ট সিটির অন্তর্ভুক্ত হওয়ার পরে এবং আমাদের 18 সালে সরকার আসার পরে এই প্রথমবার আমরা আগরতলাতে পৌর নিগমের নির্বাচন করতে যাচ্ছি। এই নির্বাচনের সময় মঞ্চে উপস্থিত মহিলা মোর্চার নেতৃত্বে আজকে আমাদের এই পৌর নিগমের 51 জন প্রার্থী আমাদের রয়েছে, যার মধ্যে 25 জন মহিলা রিজার্ভ আসন ছিল। আমরা ভারতীয় জনতা পার্টি, আমরা সেই 25 জনের মধ্যে আমরা 28 জন বোনকে প্রার্থী করেছি, তিনজন বেশি। আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী এবং মাননীয় প্রধানমন্ত্রী যে মহিলা সশক্তিকরণের কথা বলে, সে সশক্তিকরণ আমরা নিজের ঘর থেকে শুরু করেছি। একটা কথা আছে, চ্যারিটি বিগানস হোম। সেই তিনজন বোনদেরকে আমরা সাধারণ আসন থেকেও আমরা বেশি 28 জনকে আমরা প্রার্থী দিয়েছি। কবে? 25 তারিখ। আমাদের প্রত্যেকটা নির্বাচনের এজেন্ডা হচ্ছে ডেভেলপমেন্ট আর ডেভেলপমেন্ট। আর আমাদের একটা মন্ত্র আছে, মন্ত্রটার নাম কি? মোদি মন্ত্র। মন্ত্রটা কি? মোদি মন্ত্রটা কি? সবকা সাথ, সবকা বিকাশ, সবকা বিশ্বাস। আমরা মহিলা, আমরা নারী, আমরা সব কিছু পারি। আজকে আমাদের কাছে আপনাদেরকে ডাকার মূল উদ্দেশ্য, আপনাদেরকে না ডাকলেও হতো, আপনারা সবাই কাজ করছেন। আপনাদের এই জায়গায় আনার উদ্দেশ্য হচ্ছে, আমরা মা দুর্গার রূপ ধারণ করতে হবে। আজকে থেকে প্রত্যেকের বাড়ি যেতে হবে, প্রত্যেকের পরিবারের সঙ্গে সম্পর্ক করে। আমার মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি গত 7 বছরে আমার বোনদের জন্য, মায়েদের জন্য 70টা প্রকল্প করেছেন। আজকে শুধু ভারতবর্ষ নয়, ভারতবর্ষ না, আমার আগরতলাই নয়, গোটা ভারতবর্ষের বাইরে যারা রাষ্ট্রনায়করা রয়েছেন, রাষ্ট্রপতি, প্রধানমন্ত্রী বিদেশের, তারা অবাক হয়ে আমাদেরকে, রাষ্ট্রের নাগরিকদেরকে, মন্ত্রীদেরকে জিজ্ঞেস করে, ভারতবর্ষের মতো রাষ্ট্র এক 80 কোটি লোকদেরকে, 80 কোটি মায়ের পরিবারকে 5 কেজি করে চাল কোভিডের সময় সবার ঘরে পৌঁছে দেয়, এটা কেমন সরকার রে বাবা? 80 কোটি পরিবারকে মাথা পিছু 5 কেজি করে চাল, অন্ত্যোদয় যোজনা, অন্নপূর্ণা যোজনা যেটা রয়েছে সেটা তো রয়েছে, 5 কেজি করে চাল, 1 কেজি করে ডালের ব্যবস্থা, 15 মাসের ব্যবস্থা করেছে। এটা কেমন ভারতবর্ষ, কেমন দেশ, কেমন প্রধানমন্ত্রী? বিনামূল্যে আমার আগরতলা সহ গোটা ভারতবর্ষের 8 কোটি মায়েদেরকে উজ্জ্বলা যোজনায় গ্যাসের ব্যবস্থা, চুলার ব্যবস্থা, সিলিন্ডারের ব্যবস্থা করে দিয়েছে। আমার রাজ্যে আমাদের সরকার আসার পরে আমরা 2,72,000 কানেকশন দিয়েছি। অনেকের মনে প্রশ্ন জাগতে পারে, আরে এগুলি তো মোদিজি করেছেন, আপনি কেন বলছেন? এই জন্য বলছি, 2016 সালে ভারতবর্ষের প্রধানমন্ত্রী মোদিজি আমাদের রাজ্যের জন্য 3,33,000 গ্যাসের চুলার ব্যবস্থা করেছেন। তৎকালীন সময় সর্বহারার সরকার, গরিব মেহনতি মানুষের সরকার, কমরেডদের যে সরকার ছিল, সরকার সাহেবের সরকার, আমার রাজ্যের মায়েদেরকে গ্যাসের চুলাগুলি দেননি। আমরা পর্যন্ত আজকে আমাদের এই চৌমুহনীতে মহিলা মোর্চার, আমি যেদিকে তাকাচ্ছি বোনদের জনসমুদ্র, মহিলাদের সমুদ্র দেখা যাচ্ছে। সে মায়েদেরকে, সে দিদিদেরকে আমি আমার শুভেচ্ছা এবং আমার প্রণাম জানাচ্ছি। এই সভার মঞ্চাসীন মহিলা মোর্চার রাজ্য কমিটির সভানেত্রী ঝর্ণা দেববর্মন মহোদয়, রাজ্য কমিটির সাধারণ সম্পাদিকা পাপিয়া দত্ত মহোদয়া, মনিকা দাস দত্ত মহোদয়া, নীলিমা ঘোষ মহোদয়া এবং আমাদের জেলা পঞ্চায়েত সমিতির চেয়ারপারসন রয়েছেন উপস্থিত অন্তরাদি এবং বিভিন্ন মণ্ডল থেকে আগত আমার বোনেরা, আমার মায়েরা। আমরা 34,000, 2016, 17, 18-র মার্চ মাস পর্যন্ত ত্রিপুরা রাজ্যের মাত্র 34,000 মায়েদেরকে গ্যাসের চুলা দিতে পেরেছি। আর আমাদের সরকার আসার পরে মাত্র 2 বছরের মধ্যে আমরা ত্রিপুরা রাজ্যের মায়েদের রান্নাঘরে 2,72,000 গ্যাসের চুলা পৌঁছে দিয়েছি। এই জন্য সরকারের দরকার, রাজ্য সরকার রয়েছে, তার জন্য সম্ভব হয়েছে। আবার উজ্জ্বলা যোজনা 2 প্রকল্প চালু হয়েছে। আমি মায়েদেরকে আশ্বস্ত করছি, আপনাদের বলার জন্য প্রস্তুত হয়েছি। 5 তারিখে যখন ভোটার code of conduct সমাপ্ত হবে, তারপরে আমার রাজ্যের 70 থেকে 80 হাজার মায়েরা, 70 থেকে 80 হাজার মায়েরা উজ্জ্বলা 2-তে গ্যাসের চুলা যারা পাননি, যাদেরকে দিতে পারেনি, আপনারা প্রত্যেকে গ্যাসের চুলা পাবেন। সঙ্গে নগ্ন হয়ে যারা রাজনীতি করেন, তারা আজ এই রাজ্যে নগ্নতার রাজনীতি করতে এসেছেন। পশ্চিমবঙ্গের যুবরাজ যে তৃণমূলের নেত্রীর জন্য ছুটে আসছেন, আমার তার সম্পর্কে কথা বলতে আমার রুচিতে বাধে। আমার রুচিতে এ কারণে বাধে, কারণ আমি, আপনারা, আমরা ভারতীয় নারী, আমরা মা ত্রিপুরা সুন্দরীর নারী, আমরা ত্রিপুরা রাজ্যের নারীরা, আমরা ভারতবর্ষের যারা বিশেষ করে বাঙালি নারীরা আছি, আমরা ঘুম থেকে উঠে কি করি? আমরা ঘুম থেকে উঠে আমরা বাড়ির চারিদিকে কি দিই? গোবরের ছিটে দিই। আমরা সন্ধে হলে আমরা ঘরে ধূপ দিই, তুলসী গাছের তলায় আমরা প্রদীপ জ্বালাই। এটাই তো আমাদের সংস্কৃতি, এটাই আমাদের পরম্পরা। এবং এই সংস্কৃতি, এই পরম্পরা আমরা যুগ যুগান্তর ধরে আমরা বহন করে যাচ্ছি, আমরা যারা ভারতীয় নারী আছি। আমাদের আরাধ্য দেবতা, আমার মাতৃশক্তি, আমার মা বোনদের পদধ্বনি দেখে, পদধ্বনি শুনে আপনি কি বুঝলেন? এই রাজ্যের মাটিতে 2018 সালে লাখ লাখ পদ্ম প্রস্ফুটিত হয়ে গেছে। এই রাজ্যের মাটি ভারতীয় জনতা পার্টির মাটি। আমরা সবাই আজকে এখানে এই আগরতলার কোনায় কোনায় থেকে যারা মহিলা মোর্চা, যারা মাতৃশক্তি, যারা এখানে সমবেত হয়েছি, আমরা সবাই জানি আজকে কেন এখানে আমরা এসেছি। আগামী 25 25শে নভেম্বর আগরতলা পুর নিগম সহ আমি বুঝতে পারছি আমাদের বোনদের, আসলে আমি নিজেও ভাবতে পারিনি যে এত বড় মাত্রায় আজ মহিলা মোর্চা এই রাজপথ কাঁপাবে। অনেকেই বসতে পারেননি বা হয়তো বসার জায়গা করে দিতে পারিনি, কিন্তু আজ আমরা যতক্ষণ এই সভা শেষ না হবে, আমরা আজ দাঁড়িয়ে থাকব, দাঁড়িয়ে আমরা কথা শুনবো। কারণ কিছুক্ষণ পর আমাদের রাজ্যের অগ্নিকন্যা ভারত সরকারের মাননীয় মন্ত্রী প্রতিমা দিও উপস্থিত হবেন। রাজ, তা আপনাদের প্রজাতন্ত্র, আপনাদের গণতন্ত্র, আপনাদের লোকতন্ত্রের পরিভাষা যদি সেটা হয়, আমাদের রাজ্যবাসী আজ এই মহিলা মোর্চার সভা দেখে নিশ্চয় যুবরাজ আপনি উপলব্ধি করেছেন এ রাজ্যের মহিলারা কি বলতে চাইছে, এ রাজ্যের মা মাটি মানুষ কাকে চাইছে নিশ্চয়ই আপনি বুঝে গেছেন। পশ্চিমবঙ্গের মানুষ পশ্চিমবঙ্গের মেয়েকে চায় না, তাহলে আমাদের রাজ্যে আকাল পড়েনি। আমাদের রাজ্যের মানুষও এই রাজ্যের ছেলেকে চায়, এই রাজ্যের মেয়ে যে বসে আছে, এই রাজ্যের মেয়েকেই চায়। আমাদের রাজ্যে আকাল পড়ে যায়নি। এই গণতন্ত্র, মাননীয় এই গণতন্ত্র, এই প্রজাতন্ত্র, এই লোকতন্ত্র, এই রাজ্যের মাটিতে এই শান্তিপ্রিয়, গণতন্ত্রপ্রিয় আমরা যারা মহিলা মোর্চার কার্যকর্তা আছি, আমরা কখনো এই রাজ্যের মাটিতে সেটা পুঁততে দেব না। আজ প্যারাডাইস চৌমুহনীতে দাঁড়িয়ে এটা আমরা সংকল্প নিলাম। আরে দিদি, এক সায়নী ঘোষ কেন? কম পড়বে, কম পড়বে। আপনি কোটি কোটি সায়নী ঘোষ পাঠিয়ে দিন, তার জন্য আমার ওই এক ঝর্ণা দি কাফি। আমার একটি ওই গদি পর্যন্ত পৌঁছানোর জন্য এই রাজ্যে 6%, মাত্র 6%। আরে দিদি, আমাদের ত্রিপুরাবাসীর দুঃখ দুর্দশা যদি দূর করার থাকতো, এই রাজ্যে যখন দিকে দিকে ধর্ষণ হচ্ছিল, আমরা যখন আমাদের নিত্য দৈনন্দিন চাওয়া পাওয়া থেকে বঞ্চিত ছিলাম, একটা ভাতার জন্য, একটা 2FAর জন্য, একটা রেগার জন্য যখন আমাদের branch secretary, local সেক্রেটারির বাড়ির দরজায় লাইন দিতে হতো, তখন আপনি কোথায় ছিলেন? আপনি তো বিনামূল্যে, বিনা নির্বাচনে প্রতিদ্বন্দ্বিতা করিয়ে আপনি সাত সাতজন বিধায়ক আপনি পবিত্র বিধানসভায় পাঠানোর সুযোগ পেয়েছিলেন, কিন্তু আজকের ওই বিধায়করাই, ওই বিধায়কদের মধ্যে কয়েকজন, চারজন বলেন যে তখন যখন আমরা গেলাম দিদির কাছে, দিদি বললেন, "ত্রিপুরা নিয়ে কথা বলার, শোনার আমার কাছে সময় নেই।" আজ দিদি এসছেন পরিবর্তন করতে। আসলে আমরা জানি, আমরা জানি যে এই রাজ্যের মাটি বিরোধীদের রক্তে সিক্ত মাটি। যারা বলেন গণতন্ত্র নেই, গণতন্ত্র নেই, গণতন্ত্রের গলা টিপে যারা আমাদেরকে গণতন্ত্রের পরিভাষা শেখাতে আসেন, সে 25 বছর এই রাজ্যের মাটি বিরোধীদের রক্তে সিক্ত হয়েছে। ভজন ভূষণ নিখিল থেকে শুরু করে সুভাষ গণের মতো কার্যকর্তা, যারা কংগ্রেস কর্মী ছিলেন, তাদের নৃশংসভাবে হত্যা করা হয়েছিল। এক 2017 সাল, এক 2017 সাল, হারানোর কি ব্যথা, হারানোর কি বেদনা, ভারতীয় জনতা পার্টি থেকে আর ভালো কেউ জানে না, আমার মায়েরা আর ভালো কেউ জানে না। এক 2017 সালে আমরা 11 জন ভারতীয় জনতা পার্টির কার্যকর্তাকে হারিয়েছি। মেলার মাঠ তাদেরকে নৃশংসভাবে হত্যা করেছে। চানমোহন ত্রিপুরা থেকে শুরু করে, গহর হরি মলসম থেকে শুরু করে, নিশিকান্ত চাকমা থেকে শুরু করে। অপরাধ তাদের কি ছিল? অপরাধ ছিল তারা ভারত মাতার জয় বলতেন, তারা ওই পদ্ম শোভিত যে পতাকা দেখছেন সেটা তারা হাতে নিতেন, তারা বন্দে মাতরম বলতেন। আপনাদের দায়িত্ব নিয়ে আমরা কথা দিতে পারি যে 25 বছর, 25 বছর যে বঞ্চনা চলছিল, 25 বছর যে শোষণ চলছিল, 25 বছর যা হয়নি, আগামী 25শে নভেম্বর আমরা ভারতীয় জনতা পার্টি যে সকল কর্পোরেটদের, ওই দেখা যাচ্ছে আগরতলা পুর নিগমের অফিস, সেখান থেকে 25 বছর যা হয়নি, আগামী 25শে নভেম্বর থেকে তার শুভারম্ভ, শুভ সূচনা আমরা করতে যাচ্ছি। Jerok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabno swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabno swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Kok rimani kok narwkliya TTAADC hapang haini bai rwngswrwngwi paijakrok khorang tisalaikha sebukni achukthaino twiwi. Kok rimani kok narwkliya TTAADC hapang chongmanini swkang sajakmani kok rimani kesa kereng kwrwi hapang hayakhe sebok langma rang joto phaima swrai swrai khe phunukjaknai hinwi phiyaba mangpli juda khe nukjakha tabuk. Thanai sal kisa swkang TTAADC hapangni bisingtwi khoroknwi sebokni achukthai raida chaya twi khe twlangjago hinwi kok kasamani. Paithago kok kasamani rutungmung khailaiwi patimung kubui kubuino srai srai wngkha. Kwbangma engineer paijak, B.Tech, M.Tech paijak Tiprasa sikla siklirok khorang tisalaikha, omo hai khe raida chaya twi sebok twlangmani belai chaya tei aswk vote riwi kwplai khlaimani hapango tubumani, phiyaba tabuk omo hai khe jwngjalo kwlaina nangkha hinwi kok sakha. Khwnai naidi, rwngswrwngnairok tamo kok sakha chini koktwma thumnairok bwskango. Recruitment tangjakmani, obo to kunu advertisement bo khaiya, notification bo khaiya. So, bahai khe tangjak kha chwng. Abo khe saimano muchungo. Advertise to potrika to rwjakliya, kintu office o bo advertise rwjak tongo. Sir, borokno, borokno. Abo khe media o sana. Tamo. Na bahai khe bo recruitment wngkha without advertisement notification chana. Chwng kha student no, chwng bo jotono BTech MTech pass no, borok tamo. Na, student bai nirok already pass out. Pass out. Pass out. Tamo khe student kha. Ek, na, unemployed engineers ta. Yes. Hai da? Yes, sir. You are no longer student. You are no longer student. Parsing khai. Acha, acha. Okay. Nirokni main kok tamo? Sir, chini main kok wngkha je duita post sir, means recruitment wngkha recently. Hingkhe aboni against o mane kono borok notification bo riya, kono borok advertisement bo riya. Abo riyai no borok mane recruit khai tlang thaka. Hingkhe baksa chwng kebo se saimaya, bahai khe recruitment khai tlang thaka. Hingkhe aboni against o chwng kisa kok tisa kha ta sir. Thik ase, ang nai nang detail. Nirokno man representation no kha. Nai na bo ba khe recruitment kha. Tongmani pore, naimani pore ang sai. Nirokni oro WhatsApp number ridi, ba call, contact number ridi. Ha? Mani pore detail ang sanang do. Sir, borok khe nono kuno nini thani bo information rok ba kuno si mane jano ya de borok kuno saya ya de abo hani bepari rok. Abo to appointment to with the approval of the competent authority no khlaijak kha. Kintu ang detail nai ma sanai. Baha khe abo wngkha. Hai de. Procedure, sir, procedure ni process thangkha to advertisement to khaina nai. Abo to advertisement to khaina, abo to illegal se kwlai thango. Abo to nini recruitment bai to se 3-4 mas phano thana. Hai de. Sir, abo newspaper o bo recently rumor spread wngkha to, sir. Rumor spread. Chwng bangni kha, it's just a rumors. It's just rumors hinwi bagwi kha ta. Hingkhe but sir, chwng bongni bumungni cabin o bo bong name plate thepajak nukha sir. Name plate. Name plate already thepajak. Hingkhe abono ta. Thik ase, ang nai do. Sir. Okay. Okay, sir, bwswk jora twi rok swngna. After 3-4 days, you can come and contact me. Thank you, sir. Thank you. Prai 20 borok saka borok unemployed engineers, borok ani thani o kaisa representation rikha, sinani hinwi je duijona recently JE, junior engineer post o je recruitment wngkha, abo bahai khe wngkha, without borok samani to without se proper advertisement wngkha hinwi sago. Hinkhe ang join khlaimani porai to omo wngya kho, hoito before my joining it was done. Hinkhe tabok mano detail naiwi ang borokno sanai ta. O bahai khe wngkha hoito advertisement wngkha de wngya de, how they were appointed, omono detail naiwi ang sanai. No? Okay, thank you. And chwng tini oro CEM tei CEO bai malai phaimani main reason wngkha recently two people no illegally khe without advertisement notice khaiya rwui kunu notification riya kwrwi job tang thangjakha JE post o. A kwnwini mung wngkha, masani mung wngkha Rothin Debbarma tei masa khe Khakchang Debbarma. Bong posting wngkha executive engineer ro agri wing o. So recently je newspaper kamani agri wing o duijona borokno dao hwnwi je controversy wngmani obo proof wngkha je borok kwnwino tongo oro, masa Rothin tei masa Khakchang. Hwnkhe chwng tini bini bagwi action nana bagwi borok kwnwini bagwi hailaimani oro, plus je executive member je bongno nanai je executive engineer bong teibo action nana haimani. But chwngno tini phunukjakha, chwngno office order se yapharo, advertisement borok khaimani abo kunu kwrwi. And bubagra chwngno kaisa before election chwngno kaisa kok rwma tongo. TTAADC o bini under ni government o jeswk phano kam wngthung, wngkung wngthung, bini sorkar o tamo wngnai transparent tongnai. So obo hai transparent to chwng naiya, jeta advertisement sara bongno direct bongni relative tongo, bongni relative higher post tongo hwnwi bongno job najakha. Amtwi hai khe hwnkhe to chini chwng tabuk 200 to 300 chini BTech pass out tongo. Bong logi mar kheno unfair kwlai thango. And two people no satisfy khaina bagwi borok 200 to 300 ni bon logi unjustify khaikha. Borok chwngno justification bo rwliya, plus tangwi najakha, borok tamo se chwngno short term ni bagwi najakha. Short term 6 month ni bagwi najakha bongno, borok kwnwino temporary post o. But o 6 month extension dangnai hinwi swngjakha hwnkhe borok kunu answer rimaya. Nini CM bo rimaya, chwng CO ni or thangmani bo to kun saya, office narwkha borok chwngno 3 or 4 days ni pore chwng bai contact khainani sao. Phone number narwkya kwrwi ta. Hwnkhe obono sana muchungo amtwi hai, jodi amtwi haino khe choli tongkha hwnkhe chwng je government no naimani, chwng je government no naiwi chwng TTAADC o chwng rwmani, abo hai chwng tai future naiglak, obono tei action najaya hwnkhe chwng future o chwng nailainai chini chwng tamo khaimansak chwng khaimanai. Chwngbo voice raise khainai ta. Chwngbo voice raise khainai bongni twi. Certificate bo kwrwi. Hwnkhe bongno bo specially najakha. 6 month ni bagwi phano 1 year ni bagwi hwnkhe to kaisa experience borok nango. Bo temporary post plus contractual hwnkhe loge loge thangwi kam ma khaio. Aro nini phwrwngjaknai jinis se aro. Aro 6 month phwrwngwi tarpore bono kam khaina tei khe wngmaya. Hwnkhe experience borok kwbangma experience holder tongo, M.Tech khaijak tongo, agojak tongo, jotono oro. Bokno naya kwrwi, borok kwrwi bahai khe najakha. And oboni bagwi chwng tak legal action nango, bongni jeskano bongno terminate khaijak nangthung. And 6 month ni bising bongno jodi extend khaikha in future o, chwng oboni twi chwng legal action nahanai, chwng aphuru chwng protest ongkhornai. CM bai malaimani yagulo tamo khairokjakha? CM bai yagulo ni, tini kuman dino chwngno obono sao borok, bongno chwng bong twi action nanai akunai hinwi kha. But borok bo oro tongo, borokno bongni sign bai no obo job mano borok niji bo gosika. Borok kwnwi mane executive, all executive member ni dagimung plus bongni signature bai no. 4DC meeting o. 4DC meeting. 4DC meeting o bongni abo approve wngo hinwi, amtwi hinwi sao borok. But abo to belai kheno unfair kalaio chini logi. Tangsalo Bubagra khor Agulio thwngni tongkhor hamyani bisingo phano TMC ni lukuthum panda khlaijakha Agulini Orion Chumuni amchaio. Tangsalo Bubagra khor Agulio thwngni tongkhor hamyani bisingo phano TMC ni lukuthum panda khlaijakha Agulini Orion Chumuni amchaio. Manjakha West Bengal ni rwngmontri Bratya Basu, TMC ni khukpang Kunal Ghosh, MP Susmita Deb no karwi kubuni adongrok. Asalo lukuthum pandao manjak phainai adongrok jotono haphangni sakao kok sajawi sakha. ভারতীয় জনতা পার্টির রাজনৈতিক ব্যর্থতা, প্রশাসনিক ব্যর্থতা, কোনো কাজ না করে 3 বছর পর যখন শিয়রে সমন এসছে, যখন কলকাতা থেকে নেতা নেত্রীরা আসছেন, আমরা এখানে তৃণমূল কংগ্রেসকে এখানে যখন অক্সিজেন দেওয়ার চেষ্টা করছি, আমাদের নিজেদের সংগঠনের পত্তন এখানে করার চেষ্টা করছি। বিশেষত কিছুদিন আগে আপনারা জানেন, পশ্চিমবঙ্গে একটি ঐতিহাসিক ভোট হয়েছে। আমাদের ভারতবর্ষের 10 লাখি স্যুট পরা প্রধানমন্ত্রী শ্রী নরেন্দ্র মোদীর বিজয় রথ গঙ্গার এই অবধি এসে যখন পার টপকাবে, তখন তার সামনে খাঁড়া হাতে বাংলার দুর্গা দুর্গতি নাশিনী মমতা বন্দ্যোপাধ্যায় খাঁড়া নিয়ে দাঁড়িয়ে পড়েছেন। আমরা আবার বলছি, আমরা গণতান্ত্রিক পথেই লড়ব, আমরা পাল্টা হিংসার পথে যাব না। আমরা সাংবিধানিক দল, কিন্তু আমি মনে করি ওই যে অর্ধনগ্ন ফকির, উইনস্টন চার্চিল বলেছিলেন, ইংল্যান্ডের প্রধানমন্ত্রী, অর্ধনগ্ন ফকির, তার নাম মোহনদাস করমচাঁদ গান্ধী। তিনি তার অহিংসার তত্ত্ব প্রচার করতে গিয়ে তার পেটে চারটে বুলেট ঢুকেছিল। সেই রক্তধারা আজকে ওই উপমহাদেশের মানচিত্রে সর্বত্র বয়ে যাচ্ছে। আমরাও দেখে ছাড়বো কার রাস্তাটা ঠিক, সাভারকারের রাস্তা ঠিক না গান্ধীর রাস্তা ঠিক। সেই উত্তরাধিকার আমরা বহন করছি। আজকে ত্রিপুরার মানুষ সিদ্ধান্ত নেবে। আজকে যারা ভয়ে রাস্তায় বেরোতে পারছেন না, আজকে যেখানে রাস্তায় মহিলাদের সম্ভ্রম নেই, আজকে যখন আমাদের নেতা নেত্রীদের বাড়ি গিয়ে নেতাদের মারা হয়, কর্মীদের রাস্তায় ফেলে পেটানো হয়, মানুষ সব দেখছেন। পাশবিকতা টিকতে পারে না, জান্তবতা টিকতে পারে না। একটা কুকুর জন্মে কুকুর, একটা বেড়াল জন্মে একটা বেড়াল, সে মরাও বেড়াল হয়ে, সে মরাও কুকুর হয়ে। আমরা দেখলাম একদল লোক মাথা বাঁধা, আমার ধারণা লেজের দিকটাও বাঁধা, মাথা এবং লেজ দেখবেন দুটোই বাঁধা, ল্যাজটা গুটিয়ে নিয়েছে, বানর সেনা তো ল্যাজটা গোটানো। তারা ওই থানায় ঢুকে আমাদের নেতা নেত্রীদের বেদম মারার চেষ্টা করছে। এইটা গণতন্ত্র? আমি আপনাদের বলেছি, আমাদের নির্বাচনের আগে এতজন বিজেপির নেতা নেত্রী এসেছেন এবং সেটা ঠিক করেছেন, তারা ঠিক করেছেন। কেন আসবেন না? এটা ভোট হচ্ছে। আমার রাজ্যে যদি বিজেপি যেতে পারেন এবং প্রচার করতে পারেন, তাদের রাইট আছে, হক আছে। তেমনি ভাবে আমাদেরও ত্রিপুরায় যখন ভোট হচ্ছে, ইলেকশন হচ্ছে, আমাদেরও এখানে প্রচার করার আমাদের অধিকার আছে। কি এতে ভয়ের কি আছে ভাই? আপনি 3 বছর ধরে কাজ করেছেন, আপনি আপনার কথা লোকের কাছে নিয়ে যাবেন। এই যে সুস্মিতা তুলে তুলে আপনাদের বললেন যে এই এই কাজগুলো আমরা করব, আমরা এই কথাগুলো লোকের কাছে নিয়ে যাব। লোক যাকে বেশি বিশ্বাস করবে, লোক তাকে ভোট দেবে। এই তো সহজ কথা। তার জন্যে রড, ইট, বাঁশ, থানিট এগুলো দরকার পড়ছে কেন? তার কারণ কি এই যে আপনারা আসলে আমার পশ্চিমবঙ্গে আছে আমার মুখ্যমন্ত্রী, জনগণমন অধিনায়িকা, ভারতবর্ষের উন্নয়নের একমাত্র মাসিহা মমতা বন্দ্যোপাধ্যায়। এই যত মহিলা এখানে দেখছেন, এরকম সমস্ত মহিলার জন্য পশ্চিমবঙ্গে লক্ষ্মীর ভান্ডার করেছেন। মাস গেলে অনুসূচিত বাড়ির মেয়ে হলে 1000 টাকা, এমনি বাড়ির মহিলা হলে বিপিএল তালিকা না হলেও 500 টাকা। সেটা এখানে আপনারা করতে পারেননি বলে তাই বাঁশ দিয়ে মারছেন, খেতে দেওয়ার নাম নেই। হ্যাঁ, কিল মারার গোসাই, হ্যাঁ, কিল মারার গোসাই, কিল মারার গোসাই হয়েছেন আপনারা। আমাদের ওখানে এই যত বাচ্চা বাচ্চা মেয়ে দেখছেন, আমাদের ওখানে সবকটা মেয়ে কন্যাশ্রী পায়, মমতা ব্যানার্জি দিয়েছেন। কন্যাশ্রী মানে মাসে 750 টাকা। আর 18 বছর অবধি যদি সেই মেয়ে বিয়ে না করে পড়াশুনো কন্টিনিউ করে, তাহলে তার 25 বছর বয়সে 25,000 টাকা তার অ্যাকাউন্টে ঢুকছে। এটা আপনারা এখানে করতে পারেননি, তাই বাঁশ দিয়ে মারতে আসছেন। আমাদের ওখানে প্রত্যেকটি মানুষের হাতে এখন স্বাস্থ্যসাথী কার্ড। আপনারা আগরতলার মানুষকে দিতে পারেননি, ত্রিপুরার মানুষকে দিতে পারেননি, তাই রড দিয়ে মারতে চান মানুষকে। স্বাস্থ্যসাথী দিতে পারছি না, স্বাস্থ্যটা তো ভেঙে দিই, মাথাটা তো ভেঙে দিই। স্বাস্থ্য লাঠি, আমরা করছি স্বাস্থ্য সাথী, আর আপনারা করছেন স্বাস্থ্য লাঠি। এই তো অবস্থা আপনাদের। কংগ্রেস এবং সিপিএম এর প্রার্থীরা vote seat withdraw করে চলে গেছেন। তৃণমূল কংগ্রেস যায়নি, তৃণমূল কংগ্রেস যাবে না। আমরা গণ আন্দোলন করা লোক, আমরা সিঙ্গুর আন্দোলনে থেকেছি, আমরা নন্দীগ্রাম আন্দোলনে থেকেছি, আমরা নেতাই গেছি। একটা মার খাওয়ার মধ্যে দিয়ে মমতা ব্যানার্জির মাথায় এখনো 12টা স্টিচ, নার্ভের প্রবলেম হয় মাঝে মাঝে, তার হাত কাঁপে। সিপিএম মেরে মাথায় এমন মেরেছিল মমতা ব্যানার্জিকে, তার বাঁচার কথা নয়। ঈশ্বরের অসীম কৃপা, তিনি বেঁচে আছেন। এবং সিপিএমকে তিনি সরিয়েছেন একা। এবং আবার বলছি, আপনাদের যত রেজিমেন্টেড পার্টি আছে, যত দল নিয়ে আছো, আসুন, ক্যাডার বাহিনী ছেড়ে দিন, আমাদের মারুন। হ্যাঁ, আমরা কর্মীরা বাড়বে। এই আমবাসা থেকে শুরু করে ওই তেলিয়ামুড়া, এই আগরতলা পর্যন্ত তৃণমূলের ডাক ছড়িয়ে পড়বে। বলবে, সবাই বলবে, "জয় মমতা ব্যানার্জি, জয় তৃণমূল।" সেই শপথ, সেই উল্টে দেওয়ার লড়াই, সেই পাল্টে দেওয়ার খেলা আগামী 25 তারিখ আগরতলা পুর নিগমের ভোট। আপনারা বলুন, আর হিংসা নয়, আমরা উন্নয়ন চাই, আর রড নয়। আমরা আমাদের ছেলে মেয়েদের মুখে ভাত দিতে চাই, আর ভাঙা রাস্তা নয়, অন্ধকারাচ্ছন্ন কোনো পুকুর পাড় নয়। আমরা আলোকোজ্জ্বল শহর চাই, আমরা টানা কংক্রিটের রাস্তা চাই, স্মার্ট সিটি চাই। আপনাদের ডবল ইঞ্জিনের সরকার, 2014 থেকে বিজেপি সরকার, 2018 থেকে এখানে বিজেপি সরকার রাজ্যে, এত কিসের ভয় আপনাদের? আপনারা কাজ করেননি বলে তো। কাজ আপনাদের করতে হবে না। এবং আমি আবার বলছি, কাজ আমরাই করব, আমাদের মেয়র হবে। আমরা এই কর্মসূচিতে বলেছি, আমাদের মেয়রকে সবসময় আপনারা ফোনে পাবেন, হ্যালো মেয়র। আমরা নটা কেন্দ্র করব, যেখানে সারাক্ষণ আপনাদের অভাব অভিযোগ শোনা হবে। এখানে আমাদের কাউন্সিলররা বাড়িতে বসে থাকার কাউন্সিলর নয়, তারা আপনাদের সঙ্গে থাকবে, তারা আপনাদের আগে থাকবে না। নেতৃত্ব দেওয়ার জন্য আগে থাকবে না, তারা আপনাদের সঙ্গে থাকবে, পাশে থাকবে। এই আগে থাকা এবং পাশে থাকা, আপনারা জানেন, সেই নেতাদের দেখেছেন যারা আগে থাকে, ফিরেও পেছন দিকে তাকায় না। তৃণমূল কংগ্রেস সেই দল নয়। তৃণমূল কংগ্রেসের একজন নেতা যদি সামনে থাকে, সে পাশে তার কর্মীকে পাশে ডেকে নেয়, মার খেলে তার পাশে গিয়ে দাঁড়ায়, লড়াই করার সাহস যোগায়, মনোবল দেয়। আর সেই লড়াই থেকে তৈরি হবে নতুন ফিনিক্স পাখি। সেই ফিনিক্স পাখির নাম উন্নয়ন, উন্নয়ন এবং উন্নয়ন। না ফোর্স এসছে, মহিলা পুলিশের থানা, তারা পর্যন্ত কাঁপছেন। ওপরের ঘরে মোবাইল চালু করতে পারছি না, যাতে আলো দেখা যায়। এটা গণতন্ত্র? এটা হতে পারে? একজন সাংবাদিক মাথা ফেটে লুটিয়ে রক্তারক্তি কাণ্ড, গণতন্ত্র? আমরা তো থানার মধ্যে ছিলাম, এটা তো সংঘর্ষ ছিল না, এটা তো থানায় হামলা। কি করছেন আপনারা? এটা কেন করছেন? একটা পুরভোট এত সম্মানে লাগছে, এত সম্মানে। দুদিন আগে তো বন্ধু তৃণমূলকে নাকি দেখা যাচ্ছিল না। অভিষেক বন্দ্যোপাধ্যায়ের সভা বারবার, বারবার, বারবার কিভাবে বাধা দেওয়া যায়? 31শে অক্টোবরের সভা, আগের দিন বলল আপনাদের 10,000 লোক হবে, এখানে করা যাবে না, অনুমতি বাতিল। গভীর রাতে হাইকোর্টের নির্দেশে সভা করতে হয়েছে। আজকেও ছিল অভিষেক বন্দ্যোপাধ্যায়ের পদযাত্রা। অভিষেকের নাম শুনলে এখন বিজেপির হাত পা কাঁপছে। অভিষেকের সভা বানচাল করার জন্য গতকাল পরিকল্পিতভাবে সারা দিন তছনছ করলো এরা এবং গভীর রাতে সভাটা বাতিল করলো। অভিষেক সরে যায়নি। আমাদের তরুণ নেতা বলেছিলেন আগরতলায় আসবো, তো আগরতলাতেই এসেছেন। খোঁজ রাখছেন সবটা, পদযাত্রা বাতিল করেছে। আমরা তার কাছ থেকে অনুমতি নিলাম, আপনার পদযাত্রা বাতিল হয়েছে, তবু তো আপনি এসছেন, সাংবাদিকদের মুখোমুখি হবেন, তার আগে আমরা একটা প্রতীকী প্রতিবাদ সভাও করব। সকালবেলা হোটেলে গিয়ে বলছে চলুন সঙ্গে, বললাম নোটিশ কই? নেই। এফআইআর কিসের? জানি না। আমরা আইন মেনে চলি, যাবে। যাওয়ার পর জেরা, জেরা করছেন এসডিপিও, গেটে বিজেপির গুন্ডারা, জয় শ্রীরাম বলে সশস্ত্র গুন্ডারা থানায় ঢুকে গেল। হিন্দি ছবিতে দেখা যায়, দক্ষিণী ছবিতে দেখা যায়, থানায় অ্যাটাক হচ্ছে, হয়েছে। সায়নীকে অ্যারেস্ট করলো বিকেলে, যারা থানায় আক্রমণ করলো বাড়ি চলে গেল। সন্ধ্যাবেলা যখন থানা থেকে বেরোতে যাচ্ছি, আবার আক্রমণ। উন্মত্তের মতো এসে থানার ওপর র‍্যানস্যাক করা হলো, লাঠি, রড, পাথর। মহিলা থানা, মহিলা পুলিশ কর্মীরা সায়নীকে, আমাকে, জয়াকে, মৃত্যুনকে কোনো একটা ঘরে বসালো, পেছনের জানলা ভেঙে ঢুকতে চাইছে, ফোর্স নেই যথাযথ, আক্রমণ করেছে থানা। দোতলার ঘরে একটা কোয়ার্টারে আলো নিভিয়ে আমাদের বসিয়ে রাখলো যতক্ষণ না ফোর্স এসছে। পশ্চিমবঙ্গে দিদিকে বলো, শুনেছেন? ফোনে দিদিকে বলো। কদিন আগে এখানে কে যেন করতে গেছিলেন, দাদাকে বলো। আসল কোনটা? দিদিকে বলো। নকল কোনটা? দাদাকে বলো। পশ্চিমবঙ্গে ছিল দুয়ারে সরকার আসল, গোয়ায় বিজেপি করছে দুয়ারে সরকার নকল। পশ্চিমবঙ্গে একটা উড়ালপুল আছে, তার নাম মা। উত্তরপ্রদেশ সরকার তাদের উন্নয়নের বিজ্ঞাপন দিতে গিয়ে ভুল করে আমাদের কলকাতার উড়ালপুলের ছবি বসিয়েছে, নকল। পশ্চিমবঙ্গে একটা বিমানবন্দর আছে নতুন, অন্ডালে, দুর্গাপুরে। বিজেপি ওটা উত্তরাখণ্ডের সাফল্য বলে আমাদের বিমানবন্দরটা ছবি বসিয়েছে, ওটা আমাদেরটা আসল, ওদেরটা নকল। তো নকল বিজেপিকে নেবেন কেন? উন্নয়ন নিতে হলে তো আসল তৃণমূলটাকেই নিন আগরতলায়। যেখানে ভালো পাচ্ছে ছবি তুলে নিজেদের বলে চালাচ্ছে। ছোটবেলায় এর খাতা ওর খাতা নকল করে অভ্যাস, বড়বেলায় এর উন্নয়ন ওর উন্নয়ন নকল করছে। আমি এখানে কাঁদতে আসিনি যে কতখানি মারধর কাল হয়েছে। আমি এখানে কাঁদতে আসিনি কালকে আমবাসা পূর্ব থানায় কি কি ঘটেছে। আমি এখানে কেঁদে বলতে আসিনি কাল সময় মতো হস্তক্ষেপ না হলে আমার জয়া দত্ত আর মৃত্যুঞ্জয় পালের ডেড বডিটা বেরোতো থানা থেকে। সায়নী ঘোষকে অ্যারেস্ট করেছে, এখন শুনানি চলছে। সায়নী পপুলার মুখ, রাস্তা দিয়ে যাচ্ছে, মুখ্যমন্ত্রীর সভা, দূর থেকে বহু লোক দেখছেন। সায়নীকে দেখে বলেছে, "দিদি, খেলা হবে।" সায়নী বলেছে, "দিদি, এই, খেলা হবে।" এটা দোষ? গাড়ি চলছে, নামেনি, attempt to murder. মানুষ, ব্যবসায়ী, খেটে খাওয়া, টংওয়ালা, ফেরিওয়ালা, রিক্সাওয়ালা, অটোওয়ালা থেকে শুরু করে পথ চলতি মানুষ, আপনারা শুধু একটা সিদ্ধান্ত নিন, আমার ভোট আমি দেব, কারোর কথায় আমি নড়ব না। সকাল সকাল উঠে গিয়ে ভোটের লাইনে দাঁড়িয়ে তৃণমূল কংগ্রেসকে একটা ভোট দিয়ে এই রাজ্যের ভবিষ্যতের শান্তি প্রগতি আমরা ফিরিয়ে আনবো। আমি কথা বাড়াচ্ছি না, বক্তব্য বাড়াচ্ছি। গতকাল রাত্রিতে এবং গতকাল সারাদিন থানায় একটার পর একটা আক্রমণ সংগঠিত হয়ে পরে ওই কাপুরুষের দল ওরা নিঃশেষ হয়ে গেছে, নিঃশেষ হয়ে গেছে। আমরা সবার কাছে, আগরতলা শহরবাসীর কাছে, এই আমাদের যে গরিমা আগরতলা শহর নিয়ে, আগরতলার মতো প্রাচীন শহর, এত সুন্দর শহর ছিল, যেটাকে প্রায় শ্মশানে পরিণত করেছে বিপ্লব দেবের সরকার। মানুষের মনে শান্তি নেই, প্রতিটা মুহূর্ত একটা আতঙ্কের মধ্যে কাটে। আপনারা শান্ত হন, সব দায়িত্ব আমরা নিলাম, তৃণমূল কংগ্রেস নিল। এই রাজ্যের মানুষকে মুক্ত করার দায়িত্ব আমাদের নেত্রী মমতা বন্দ্যোপাধ্যায় হাতে নিয়েছে, দায়িত্ব নিয়েছে। আমাদের যুব আইকন, আমাদের সেনাপতি অভিষেক বন্দ্যোপাধ্যায় দায়িত্ব নিয়েছে। আপনারা চিন্তা করবেন না, যত বড় রাষ্ট্র শক্তি হোক, ওরা ভেবেছে চোখ রাঙিয়ে আমাদেরকে ঘরে বসিয়ে দেবে, সম্ভব নয়। Hasteo hapang khamani ulni simino hasteni montri okra Biplab Kumar Deb hasteno kephek kwrwi haste swnamnani bagwi khorang rimani. Hasteo hapang khamani ulni simino hasteni montri okra Biplab Kumar Deb hasteo kephek kwrwi haste swnamnani bagwi khorang rimani. Abo bai tong kosong tongnai lukurokni simini chengwi juda juda motha, club, naimwthangrokbo phekjaknai manwi chamano kasunani bagwi bwskango agugwi phailaimani. Kaham bwthaibo mankha, phiyaba hasteno kephek kwrwi haste swnamwi tabukbo mansukyakho. Omo haikheno phekjaknai manwi chamarokno kasuna bagwi Yak bai Yak Foundation Bisramganj Dariyathal kamio thangwi kaisa hojak panda khlaiwi kha. Thangwi manjakha mothani adongjwk Kalpana Debbarma, Bishu Debbarma, Jackson Debbarma akosong. Chwng o samung khlaina nangmani hwnkha hwnkhe abo nangsugwi tongo o jorao. Chwng obono tei awareness khaio tei center bo chwng khulugwi naikha. Hwnkhe chwng nugwi tongo kwbangma o manwi o kwlaijak, 90% chini sikla bwrwi rok bo kwlaijak. Tai thwi bo tongo, ani mokol bwskango ani sinijak, ani center o tongwi thangjak, aborok bo thwima rok nugwi tongo, bemar manjakma rok nugwi tongo. Hwnkhe omswk kirima singcha hwnkhe newspaper rogo nugo, 20,000 rok HIV hepatitis manjak. Tei aboni bisingo kami amchai tei chini borokni bisi hinwi bo newspaper rogo bo nugo, YouTube rogo bo chwng nugo, chini borok rok bahai khe manjagwi tongbaikha. thwi tongbaikha. Hinkhe o jorao o samung belai kheno nangmani, chini dophano chwng komornani yakni phiyoknani hinkhe tei chini siklarokno chwng mwthangnani hinkha hinkhe o samungno belai nangkukmani. Kami kami amchai amchaio chwng o drugs no twi pheknai manwino twi chwng kasuna nango, sai marna nango. Tei chini siklarokno chwng oboroni je hamya, o pheknai manwi je hamya, abono chwng borokno puilani simi sai man rwkha hinkhe borok omo hai kwlai glak. Aboni bagwi chwng je kami kamio thangwi sao, a kamini borokrok borokni kamini bwsarokno borok jetwi khe borok abono kasui mana bagwi, borokno huske rwi mana bagwi, bachai mana bagwino chwng o samung khaio. Hinkhe bwskang salo bo chwng teibo khaina nango. Hinkhe tei chini ang o Kok Tripura ni wngwi nai koina muchungo, chini Tiprasa rokno, chini dophani okra chakra rokno, sikla rokno, NGO rokno, jotono jani ja kamini borok rokno, bwsa rokno, chini sikla rokno o manwini yakni, drugs ni manwini yakni katirina bagwi nai jotono thansa khe bachana nangnai. Hai khe chini o sikla rokno chwng marwk glak. Kwbangma 90% tabuk kwlaijak, hinkhe abo teibo se bangwi tongo. Aboni bagwi chwng awareness khaina nango, kasulaina nango thansa khe joto kami kami o. Aswk. Hinkhe madam norok khe bo bodol ni wngwi tini omo hai phaina kha? Chwng khe Yak bai Yak Foundation ni wngwi nai chwng tini oro phaio. Sab sab rok nokni logi tini phai manjak phaikha? Chwng oro tongo bo MD, Yak bai Yak, ang khe executive director, hinkhe chini member, bini bumung khe Suklal, hinkhe ani to Kalpana, hinkhe member Khirut, hinkhe MD Biswajit, hinkhe chini member, secretary Bentom, hinkhe oro tongo borok khe kamini bororok, hinkhe chini Suken bobo member, bo oro kamio bono organize khaio, hinkhe taboni bono sasidi. Ani amchaio, ani kamio, ani sago se khlai phi sumo. Ang pori phaimani, ang CSC o porina thangmani, ang pai phaikha 92 o. Tabo koi bosor, prai 27, tamo 35 bosorni pore o borok phaikha bale ani sago se khlai phi sumo. Ke, aro je puila wngmani, borok khe sengwi phaikha. Chini aro khe bangkha. Aro bahai khe sengkha, male bwrwi bumarok. Borok bachakha. Borok bachawino jotono yak baksa khe, kha baksa khe, kamio hwndi, amchaio hwndi, rajyo hwndi, bumarokni je samung, bumarokno puila manjak kugo. Sasimo chini anchi swkang sai thanai saka. Bumano manjak kugo, bwsai bai bo rang sanjago, bwsa bai bo rang sanjago. Bwrwirokno sobse tam sanai kosto mankuknai. Aboni bagwino o bumarokno aro bachai ma phaikha. Bachai phaimani bagwi tabuk Nagaland no kwrwi no hinwi mano. Mwthagwi tongmanya. Mwthagwi tongmanya bono. Bising bising bai phalai phalai tongo. Bising bising khorsa khorsa chanai chai tongo. Hai aphano agi je wngmani aboni sai belai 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 kheno kwrwi wngwi thangkha. Ani le bwsa paikhe. Ani bwsa kaibikha, baksa hinwi mano. Baksa hinwi mano, ang le chakri khlaibikha, ang le o mohai phekmani, o je drugs mani, ara ang phwrwngthani, buino chuba thani, ang khlainani kwrwi hinwi mano baksa. O kokno kaisa muitu narwkdi. Nini bwsa paikha le nini suk phai tongo. Nini suk pai, nini bora phai tongo. Ani bwsa kaham hinwi nwng sak nangya, buino hwnwi tongo, buini bwsa chakha hwnkhe, boni bwsa le chao, haino, chwng to bwrwi rok mairang phutani bo salaio, mai bor thani bo salaio, boni bwsa khe hamya, boni ano khunuma hamya hinwi salaikha. Abo bai paiya. Chwng tamo ma khainai? Keboni bwsa chai tongkha khe mo ani bwsa. Ni chwng ba khe pal khe yak bwsa khe abono mwthagwi mano. Abo chwng ma nainai. O kok kaisa teisa muitu narwkdi. Chwng pukri kaisa o tonglaio. Pukri kaisa o tongo, gwnang tongo, kwrwi tongo, chanai tongo, chaya tongo. Nungwi yokno, ani bwsala pai thangkha, ani bwsala center o twi phai, telangwi hamwi phaikha. Bo paikha ba ani, ang pukri kaisa o tongo, pukri kaisa tongmani bai tamo, bo teisa kwlai thangnai, bo tei kaisa a bai wa khakjak phainai, tei kaisa chwrai phai bono bai asa chwng kami kaisa biyang thana ba, phung ai khe malaio, cha dogano malaio, ma to thwnglai phuru chwng thwnglaio, chwng bebak jaga se malai tongo, panda soba bebak jaga malai tongo, khe bo teisa kwlai thanani boni bo kwlai glak diba? Ang bagwi nini ani boni thwngtai kwrwi o jaga o. Mo tini oro meeting ma khaimani ang belai bwkha thango. Tabuk mo tei twi se ma khailai tongo chwng. Chwng buphuru pori lainai, buphuru hamlainai, buphuru chalainai, ha? Baksa hinwi mano ang le bwrwi bwsa wngla. Bwrwi bwsa teibo tabuk romwi tongo. Amaso nukmani bwrwi masa belai na gabo chakhana kobor khai aro bono bono buo, bono bono segongwi tongo. Bwrwi hinkhe yoknai diba? Yokya mo kebo. Keboni bwsa yokya. Ani bwsa yokya, nini bwsa yokya, keboni bwsa yokya, keboni busuk yokya. Chwng ni mano ani bwsa kwrwikha, nini busuk phai tongo. Nini busuk kwrwi nini bora, nini bora phai tongo, kebo yokla. Amogeno o chwrai rok, mo bebak chini. Ang bagwi tini oro je buma phainai rok, bwchwi phainai rok, norok ani ma, ani soman, ani. Mori tongkha, thwimang tongo Delhi. Abo belai kha khamnani kok, belai uananani kok, tei obo kasunani bagwi belai kheno swkangwi phainani jora kok kotor wngwi bachai tongkha tabuk. Oboni bagwi chwng ha manwi ba, chwng bebak manwi ba, bebak se kwrwi hinkhe chwng tamo manma kwlaina. Norok saida manmaya saimanya o swkangni potrika o nukha. Chini o Tripura o vaccine je vaccine rwjakmani, ha? Corona ni vaccine rwjakya da? Oro uskangni potrika o nugo 40 lakh ni bara vaccine nakha borok rok. Ang tam sana naikha norok buji khna, 40 lakh ni bara vaccine nakha. Najakya to tong kheno. Hake o ha o, o haste bwsa o bwswk borok bangwi tongkha. Uansugwi nai. A borok rok ni bisingo chwng Tiprasa le bwswk. Chwng bwswk uansugwi nai di. 40 lakh ni jagao chwng bwswk o hani bwsarok. Belai kisa abo jotono sai mano. 12 lakh something. 19 dopha bebak khobwi. Aroni bisingo Debbarma, Reang, borokno borok kisa kwbang. Aboni bisingo tabuk Tiprasa Debbarma rok belai kheno kwlwgwi tongmani jora. Belai kheno phekjak manwio buljagwi komormani jora. Boni bagwi thanai 2019 o chwng hik sai, chini bo nok nukhung tongo, chwngbo chakri bakri khlaio. Hai phano bwkha tongmaya wngwi chwng chubanani bagwi center no khulokha. Aguli o kaisa chini nogo, doctor jwkni nogo. Belai belai chwng kosto khlaikha, belai belai khe chwng seba khlaikha, kok kotor samani ya. Abo fact, Suklal saimano, tei chwng bai kwrwngnai borok saimano. Chwng bwswk kosto khlaikha. Aboni kisisa mari photo oro tongo. O bwrwi khoroknwi ani nogo yang pandemic choli tongo, keboni kamio kebo kasaya jorao ang o chwrai khoroknwi bwrwino, bwrwima ani nogo borokno treatment rwui, borokno seba sosrusa khlai magnano mas kaisa ma tongkha. Hamtung hwnwi naithokma naithokma chwrai. Iko chwrai belai kheno khela kwrwng. Matric rwi kheno bo chakri mano. Abo hai jorao Bo omo haio kwlai thangkha. Matric porikha bo ri manliya. Continue bo class 10 o porimani pori bo manliya. Musok sikolni yago choprokjakha Bishalgarh bwkhaksingni Puraton Rajnagar amchaini Miton Miyani nukhungo. Musuk sikolni yago choprokjakha Bishalgarh bwkhaksingni Puraton Rajnagar amchaini Miton Miya tei bini nukhungo. Koksilchamung kasakha Kedepa amchaini musuk sikok Sipon Miya, Panu Deb, Rong Miya, Isuk Miya khobwi tei khoroksa khoroknwi sakao. Koktwmao saimankha, koktwisa horo musuk sikok khobwi khorok nwichi bahai samung sitra tangnairok Miton Miyani nukhungo choprop laikha. Bini teibo koksilchamung bini rubber bagan tei Salbrum amchaini mang pasi hai musuk khogwi tlangwi tongo sikokni bodolrok. Omo hai kheno phasal horobo Miton Miya rubber bagan tei musuk sikokrok musuk ayang naro lairina bagwi mak basi musuk tlangwi thangwi tongmani koktwma manwi khabrumwi thangmani Miton Miya, phiyaba bagano kebono nukliya. Yang bwkhak chasalo Kedepa amchaini Salaudin Miyani nokni musuk khogwi tlangmani koktwma manwi BSF jawanrok thangwi musuk kasui mankha, phiyaba musuk sikokrokni uansukma Miton Miya BSF rokno koktwma horo. Aboni bisingtwino koktwsalo Kedepa amchaini musuk sikok Sipon Miya, Panu Deb, Rong Miya khobwi kubuni samung sitra tangnairok Miton Miyani nogo thangwi choprop laikha. Aswk simiya musuk sikokrok nokni rangchak richak, rang, mobile joto bebakno khogwi tlangjaokha. Sikokrok bai chopropjagwi Mithun Miya khobwi nokni borok belai khe sak dukhu mankha. Yagulo Bishalgarh hor bwtharnai birindarno koktwma horwi Bishalgarh bwkhakse sakhamnogo tlanglaikha hor bwtharnai birindarok. এইখানে আমরা এখানে একটা স্পেশাল কল আইছে আর কি, মানে যে পুরাতন রাজনগর চৌমুহনীর মধ্যমপাড়াতে একটা মারামারি ঘটনা হয়েছে। হ্যাঁ। তো ওইখানে আমরা যাওয়ার পরে যারা ইনজুর্ড পাইছে তারা নিয়ে এসে কয়জন আনছেন এখানে? এখানে চারজন আনছি আমরা। কোন হাসপাতালে আনছেন? বিশালগড় সাব ডিভিশন হসপিটালে। Ami, ama pholada goro siya bise, amra pasher bai ashirbad ekka maya tara bai gisi, koiya gisi. Tai ang ko, "Babu, ami jai tara bai, tor kaki daksa ekka jao." Boisi, ebidi amar dai nai, tan khan chara, tan boisi, boisi pore kheta de boilla, pholada gokte bar gori dise. Bar gori dise, atta. Keda bai korse? Ei, koyda pore pholabain, amra hora tole pholabain bari. কয়জন আসলো আপনার বাড়ি? Bua nam kita bai. আনুমানিক কতজন আছে তারা? Onuman. Oi, okay. Erpore ma koi dak dise, ami koi, "Aiyo amar loge," ami koi, "Ma, dor de, dor de, dor de, tare ta amra bai hamla diya laise, dor de." কি কারণে? গরু বলে আমার ছেলে ধরাই দিছে। কই ধরাই দিছে ছেলে? বিএসএফ দিয়া বলে গরু ধরাই নিয়ে গেছে। সেলাইদিনের বাড়িতে গরু ধরাইছে। যারা আপনাদের বাড়িতে ঢুকছে, তারা কি মানে গরু পাচার করে নাকি? হয়, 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 হয়। গরু পাচারকারী। তারা হাতে কি কোনো অস্ত্র টস্ত্র আসলো? আর ড্যাগার ধরছে না? এই মেয়ের ড্যাগার ধরছে। একটা লাঠি, রড। আর লাঠি, হাতের মধ্যে ভাই। ঘটনাস্থলে পুলিশ গেছিল নি? তারা অনেক আনলো। পুলিশ গিয়ে আনছে। আমার ভাই বলে তারা গরু পাচারকারী, গরু বলে তারা ধরাই দিছে। হ্যাঁ। আমার ভাইয়ে। তারা সন্দেহ, বিনা কারণে সন্দেহমূলকে তারা আমার ভাইরে ঘর থেকে আইনা সেরা, মানে, আমার ভাই কাঁথা গাও দিয়া শুয়ে আসলো, কাঁথা মুড়াইয়া সেরা তারা বার করে আইনা সেরা আমার ভাইরে মারধর করছে। মারধর কইরা সেরা দুইবার কইরা মারুতি দিয়া সেরা লইয়া যেতে করেছিল, আমরা ধইরা ভাইরে রাখছি, আটকে সেরা। এরপরে আমার মারে পাঁচ ছয়বার করে ইটা উল্টা ফালাই দিছে, আমারে প্রচণ্ড হারে মারছে, আমার গলাত মারছে, আমার হাত তলার বাড়িতে ভেঙে ফেলাইছে। তারা যেন তোমাদের বাড়িতে ঢুকছিল, তাদের কাছে কি কোনো অস্ত্র ছিল? হ্যাঁ, রড আসলো, মোটা মোটা বাঁশের গুইরা আসলো, মানে লাঠি, এরপরে এমন বড় ড্যাগার আসলো, মানে আরো অনেক কিছু আসলো। তোমাদের থেকে কি কোনো জিনিস ছিনতাই করে নিছে? হ্যাঁ, একটা আমার মার গলার হার নিয়ে গেছে, আমার ভাইয়ের মোবাইল নিছে গা, অ্যান্ড্রয়েড ফোন, আমার ভাইয়ের মোবাইল নিছে গা, আমার তারা, তাদেরকে কি চিনতে পারছো? হ্যাঁ, সবাইরে আমরা চিনি। কয়জনরে চিনতে পারছো? সবাইরে। নাম কইতে পারবা? হ্যাঁ, পারবো। কয়জনের নাম কইতে পারবো, বলো তো? কয়ডাফার তালতলা, বাপের, পুরাতন রাজনগর, বাপের নাম রুকু মিয়া, ছেলের নাম ইসুফ মিয়া। ফার্স্ট। পুরাতন কয়ডাফার তালতলা। হইছে আমাদের বাড়িতে আসে, মানে, গরু ব্যবসা যে করে, ওই গরু ব্যবসার ফুলাফাইন এসে আমার ভাইরে মারধর করছে। কি কারণে? 25-30 জন ফুলাফাইন, গরু ব্যবসা, তারার গরু নাকি ধরাই দিছে। কে ধরাই দিছে? ধরাই দিছে কইতাছে, আমার ভাইয়ে ধরাই দিছে কইতাছে। কোন সময় হয়েছে ঘটনাটা? আজকে রাত্রে 5টা, 5:30টার দিকে। সন্ধ্যা 5:30টার দিকে? হ্যাঁ। আচ্ছা, এরপর কি হয়েছে? দিকে, 7টার দিকে। আজকে 7টার দিকে হয়েছে? হ্যাঁ, আজকে 7টার দিকে হয়েছে। তাদেরকে চিনতে পারছেন? হ্যাঁ, সবাইকে চিনতে পারছি। কয়জনের নাম বলতে পারবেন? মেইন হইছে ইসুফ মিয়া, রুকু মিয়ার ছেলে, 1 নাম্বার। হ্যাঁ। 2 নাম্বার হইছে ওহিদ মিয়া, ওহিদ মিয়ার ছেলে রমজান মিয়া। 3 নাম্বার হইছে আরেকটা ওহিদ মিয়া আছে, হেরে জামাই ওহিদ কয়, হের ছেলে শিপন মিয়া। তারা কি এই এলাকার কি সবসময় কি গরু পাচার এবং হ্যাঁ, তারা সবসময় এই এলাকার মধ্যে গরু পাচার করে, তাদের সাথে আরো অনেক আছে। তারা আর কি কি ব্যবসা বাণিজ্য করে? তারা অন্য অন্য ব্যবসাও করে, আরো 2 নাম্বার ব্যবসা করে। আচ্ছা, আজকে আপনাদের বাড়িতে গিয়ে কি কি করছে তারা? গিয়ে আমার ভাইয়ে কাজ থেকে আইয়া স্নান করে আসিয়া ঠান্ডা লাগছে, কাঁথা গায়ে দিয়ে ঘুম, মানে শুইয়া রইছে। প্রথমে ইয়ার ছেলে কাকন নাগ, হে গিয়া ডাক দিয়া তুলছে। তারপর আমার ভাইয়ে বলছে, "ঘরে আয়, দরজা খুলায়ে।" হে গিয়া ডাক দিছে, ডাক দেওয়ার পরে গেছে, হের পেছন পেছন সব ছেলেরা গেছে, 25-30 জন ছেলে গেছে। গিয়া কাঁথাটা দিয়া, পেঁচ দিয়া, আমার ভাইরে কোনো কথা না জিজ্ঞাসা করে পিটাপিটি, মানে লাঠি দিয়া, বাইট্টা বাইট্টা লাঠি নিয়ে আইছে, ড্যাগার নিয়ে আইছে। কাঁথা দিয়া, পেঁচ দিয়া, মানে টানাটানি করে নিয়ে আইয়া সিধা এক কথা পিটতে পিটতে আইনা মারুতি গাড়ির মধ্যে তুলছে। আপনাদের উপরে কোনো আক্রমণ হয়েছে? হ্যাঁ, আমাদের উপর, আমার মাকে মারছে, আমার মার গলার চেইন নিয়ে গেছে, আমার বোনেরে মারছে, আমার বোনের হাতটা ভাঙ্গা লাইছে। এরপরে দিয়া গলার চেইনটা নিছে গা, এরপরে আমার পর্যন্ত ইয়ে করছে, আমি দৌড়ে আসি। কয়জন আহত হয়েছে আপনার? আহত হইছে প্রায় 60 জন। কোন হাসপাতালে আছেন আপনারা? আমরা বিশালগড় হাসপাতাল। আপনারা থানায় মামলা করবেন তাদের? হ্যাঁ, থানায় মামলা করবো। এরপরে তো তারা আমাদেরকে ভয় দেখায়, থানায় যদি কেস করে তাহলে আমার ভাইয়েরে মাইরা লইব, ড্যাগার দিয়া, ড্যাগার মেলছে, ড্যাগার দিয়া গাড়ি দিব। হ্যাঁ, যে ছেলেটা ড্যাগার দিয়ে গাড়ি ইয়ে করছে, তার বাবার নাম হইছে Sak saichung thwinani naikha khoroksa nokni hamjwk. Sak saichung thwina naikha khoroksa nokni hamjwk. Patimung tangsalo Belonia bwkhastini Boropathori amchaio. Saimankha sak saichung kerosene bului hor phwnangwi thwina chaitokha mung Ruma Pal. Umor bisi 16ni bwsajwla tei umor bisi 14ni khoroksa bwsa bwrwibo tongo. Rumani buma sakha phungo thuma bwchaui nokni samung humung paiwi ganani jaitini nogo thangna mung saui kebo nukya sani sak saichung kerosene bului sago hor phwnangkha. Yagulo bathroom o hukul phaima nugwi nokni bororok khaprum-lai phailaikha tei pal pal khe hor bwtharwi yagulo Belonia sakham nogo tlanglaikha. Phiyaba belai sak hamya wngma bai Belonia sakham nokni barjao tongnai sak nainairok GB sakham nogo riwi rohorlaikha. তেলের গন্ধ বাইরেছে। কোন জায়গার থেকে? এই পেচ্ছাপের কোঠার তো। হ্যাঁ। তারপরে দেখি ওই ঘরে যাই, দৌড়াই দেখি যে কেরোসিন তেলের বান্ডলটা নাই। এরপরে দেখি মা, কেরোসিন তেলের গন্ধ বাইরেছে খুব, ও, গ্যাস লাইট আসেনি দেখাচ্ছে জায়গা। এবার দেখি যে গ্যাস লাইট ওখানে না। এবার কদ্দূর পরে আগুন দেখা যায়। এবার সিকির বাকর করছে, আর মানুষে আয় শুধু জল ঢালছে তো। পুরো জলে। এবার হাসপাতালে আনছেন আপনারা? এবার হাসপাতালে বরপাথরি আনছি, বরপাথরি তো নন বিলোনিয়া। আপনার নাম কিতা? আমার নাম লক্ষ্মী পাল। ওনার স্বামীর নাম কি? তার স্বামীর নাম শিবরুদ্র পাল। সারা রাত ধরে ঘুমাইছে না, ঘুম নাই। এরপরে ঘরে তালা দিয়ে রাখছি। সন্ধ্যার সময় একবার দৌড়ে একদিকে গেছে গই, একদিকে গেছে গই, ইয়ান তো নানি, আমি পর্যন্ত ঘরে ঢুকি এবার তালা দিয়ে রাখছি। তালা দিয়ে রাখছি, আর রাত ধরে বাইরে তো হচ্ছে না। সকালে বাইরে হচ্ছে, সকালে বাইরে দিয়ে রাস্তার দিকে যারা হচ্ছে, "কইরে যাস?" কয়, "জেঠার বাড়ি যাই, না, মাসির বাড়ি যাই।" মাসির আর পিছনে যাইতে যাইতে দেখি যে রাস্তাত নাই, কোন দিকে গেল কথার লগে। এরপরে যাইতে যাইতে আমি গেছি, এবার আর হতে সাইকেল চালাই গেছে, দেখে যে মাসির বাড়ি ঢুকছে না, জেঠার বাড়ি যাইয়া ঢুকছে। তো হিয়ান তো সকালে আনছে, আনি চা দিছে, মুড়ি দিছে, খাইছে। খাই এবার বাড়ি ঘরে আছে, উঠানে কুড়াইছে সকালের দিকে, ঘর কুড়াইছে, উঠান কুড়াইছে। এরপরে আমি গেছি দোকানে, দোকানে গেছি ম্যাগি আনতাম, তার ভাই জিয়েরে কুলে করে লই, তার জিও আছে, উঠতে পারে। তাই জন্য গেছি, ইয়ান তো নাই দেখি কই, বউ রুমা কই গো? কয় যে অক্ষণে না দেখছি, পেচ্ছাপের কোঠাত্তুন বাইরেছে। আমি কইছি, "পেচ্ছাপের কোঠাত্তুন বাইরেছে?" এবার আর বাসুর হুতে কচ্ছে, "পেচ্ছাপের কোঠার মুই অক্ষণে না দেখছি ঢুকছি।" এরপরে ডাক দি রুম, ও, হিয়ানে তাই কথা কয়। কয় যে, "আমি আর বাইরিতাম না। আমি আর বাইরিতাম না। আরে কালকে কাটিয়ে লেতে লাগছে। কাটিয়ে লেতে লাগছে।" কে, কে? কে কাটিলে তো? ও, এমনি। হ্যাঁ, আরো কালকে কাটিলে তো লাগছে। আমি কিতা নাম কিতা তাইনর? রুমা। রুমা কি? হ্যাঁ, পাল, রুমা পাল। কোন জায়গায় বাড়ি আপনারা? আমরা বাড়ি বরপাথরি। আপনার কি হয়? আমার মেয়ে। আচ্ছা, বিয়ে দিছিলেন? বিয়ে দিছি। কোন জায়গা? গৌরাঙ্গ বাজার। আচ্ছা। পুতে 10-এ পড়ে, ঝিয়ে 2-তে পড়ে। মানে কি, কোনো সমস্যা আছে তাইনর আগে থেকেই? আগে থেকে সমস্যা আছে একটু, বৈশাখ মাস হইতে তার ঘুম নাই, খানা নাই। ঘুম নাই, খানা নাই, এরপরে উজাই দেখাচ্ছে, উজাই কইছে বাড়ির তাবিজ তুমাজ করছে, ঘরে থাকতে পারে না, ঘরে গার জ্বালা পোড়া, জ্বালা পোড়া করে। তো জামাই কয়, "মা, আপনি লই যান গো, আপনি কদিন এনে ওষুধ টষুধ ঠিক মতন খাবাইয়েন, আমি তো সবসময় বাড়ি ঘরে থাকি না, চাইবো কেটা?" তো ইয়ানে লই আছে আশ্বিন মাসে। আমার বাড়ি। তো কি দেখছেন? মানে, যেখানে কি দেখছেন তাহলে? মানে কি অবস্থা দেখছেন? কেরোসিন তেল ঢাললে আগুন লাগে? হ, হ, কেরাসিন তেল ঘরে যাই দেখি এর কেরাসিন বান্ড নাই, আর আমি লেফটিনে আর হেডসাবর কোটা। Tinini kokborok koktwma amswkno, ulni kokborok koktwma nainani logi chayonai toni Srangchati.